Jilata, ukhamaxa José, ukhamax jilata Roger, jupanakampi, ukhamax aksa tuqin irnaqt'apxi, ukhamax redes sociales tuqin yanapt'asipxi, jilata José, jilata Roger, jupanakar arunt'arakiñäni, ukhamax. Kunamakis jichhüruxa sart'asitu utjaway, hasta qamarawayaña, jupanakaxa ukat ant'añ lurañ utanakan jayasña ch'uxtataw, siskayataw janita. Yaqhip chiqanakan jichharaki lurasipxi, jayp'ukarukis lurt'añan, pachas apist'istuxa, jayp'ucha wasür waluru ant'uraraswayapxaraki aka markan. Suyunakansti, ukhamarak t'ulampi, ukhama wali sumapuni uka t'ulampi lurt'ant'apxi. Jall ukhama jilpuniwa aka viernes, sábado urunakaxa, kullakanakasax q'anwanakas apt'asita, leche, ukanak, jak'unak, ukhama sarawa provincia. Kunatrak aptas, sisk'araknay, ukat pasix maynix. Janiw uka khaysa provincia ant'urasi, ukat ant'axsmaraki, jichhaxay, sasa. Jall ukhama jach'a markanakan jumakit phuqharakisa, sasa, ukhamanakas utjawaraki. Jall ukhama jichhürunaka sarnaqaw utji, ukat yaqhipanakayna sarawayapxarakchi akaxa. Ceja tuqir arthapt'asiri, nayriru jilata kullaka Blanca yatiyaskistaña, yaqhip achunakax jilxat'awatana, yaqhipanakax janiraki, jall ukham yaqhipanakax arthapt'ani jichhüruyas, althapxi kullaka Juana. Ukhama kullaka Mari, jisa ukhama yasta urnuqatarkasina, yasta urunakaxa, jueves, viernes, sábado, luqapnina kullaka Mari, mantay jakana, sasnamtasiskäna, ukham. Basur ch'usakixaraki kullaka Mari, basur jichhürux ch'usakixpachaw, yaqhipanaka lechones lurt'asipxi, qharusa, jayp'utuqirusa, basa lurt'asipxarakina urnuqina, nasa basur urnuqasinxa, wali sumapuni kullaka Mari, Urunakax llaqikasanakarus kullakamari, janiw jaqisa masxit kunasa, uka máquina amasadora, horno, kunsa, horno eléctrico, no. Ay, armas sutipsa ukham. Nayra junt'uchasqaña urunakasa, uka lawanakam pichar, chantaskirin, gasampi, ukat fácilkipuni, 20 minutos, 25 minutos, urunakasa, ch'apuntaykam, ukat jayas, ukan p'ustaykam, ukhamakiw suyañaraki, ukat jayas, ukat jawirxatakixaraki kullakamari. Jumanatas, urunak tuqinakan. Niwa qhari qhaqharapachati, khitirinka uru tuqinat, lurt'asi jupanakaxa. Nayaxa yasta chapusipki ukan qhariqirina, ukat jay chakuru janikiw, yasta fácilkiw, yasta urunakasa apnaqt'ay, latanakasa janikiw qhariyasinjamajisa, kusakiw urunakax turkak qhatañanak kullakamari. Kusaw, yaqhip chiqanakan ukhamay askist'apach, yaqhip chiqanakan pachpaskarak, kunjamar yut'apxarak. Ukat kullaka Juana, mayax utjarakiwa, mä rakit t'ant'asirita, mä pancito, mä kullakax mä pachan maya saraway, provincia tuqin t'ant'aqsuwayasa, ukat. ¿Quieres marraqueta artesanal o marraqueta eléctrica? Si, kunjamas, sa, kawkirirakis artesanalast, sist, ukat t'ant'ax kawkiriti marraqueta uñt'tanxa, uka. Ukat maya kun eléctrica, stat, kun sistat, ukasti, sasist. Yaqhartaraki mayjaraki, janjamakiw uka mayj, jani jiwa lurt'atakïkitixa, jan yaqt'asiñjam, ukhamaki ukat t'ant'a. Ukham jisk'a masakïkaspas ukham ukat. Ukat, sas, ukat kunat pachpakit uka kun iraqtatach akaxa, sas, ukat. Niw pä t'ant'am jaqxatawayam aka eléctricax, sit, ukat artesanalax, niw ukan yasi uk jaqxatkirismat kunampis, sit. Jay ukhama utjatapax kullaka Juana, ukat ukanakan wali horno tuqin irnaqirinakax, kullaka jilanakasax uñakipt'apxarakitapa uka artesanal, ukax ch'amakipachay luraña, Juanita, ukat mayakasti. Jasaki. Jasakipachay. Ukhama waljat. Sirusasca, uka horno eléctrica, ukatapina luranta. Ukat luranta. Sa, ukat t'ant'amax. Pan eléctrico manq'astaxcha. Manq'asiñani kullaka. Juanita, t'ant iranawatan, janiraw lurkti, jayp'u lurani, ukat a ver, qharuru irani. Kunjam mistitan, panqarakchi, jan panqarakchi, sas yaqhipanaka sapxaray. T'ant'ax yatikipi kullaka Juana, yaqhipachax ch'iyaraki t'ant'a misturix. Hay veces janq'ukirak. Janq'ukirak, ¿no? Kunats ukax, ukat inas kun llakinïchit, uka pachpanakan tiyanakax lurt'apxi t'ant'a, ukat yatipxi jupanakax, ukat mä kullakitaru mä pacha ukham mistu janq'ukipun, janipuni qhatitäkit, pero yaqha t'ant'anak ukham chikmantki, ukanaka qhatitarak, ukat kamacharakpacha, sas, ukat. Ukatpi kullakitasiri uka kullakarux janiw akaxa, janjamakiw khustkätat, kun wilamas taypiman utjsin mayni jiwiri, jan uka mayni usuntiri, amuyasitaw, sasxa ukham. Jay ukhamay ukat colerat ukat t'ant kawkar wiltawaychi saskänay kullakita ukham. Waystampisa jaquntapxaraki horno tuqir, ukat nakhantatakiraki mistsun ukhamanakay. Entonces, yaqt'añarakispay ukanakax, ukat ukanakax janjaki jichhürunaka yaqxaraktanti jiwasaxampi. Jay ukhamay jichhürunaka, ukat anchhit niyarak yaqhipanaka Ceja tuqir althapt'asir sarapacha, aka Plaza Juana Azurduy ukaru jilpach alasir saratax, ukat wali phuqhaw uksan, ukat cha autonakas phuqha phuqhakiw kullaka Juan, ñakakiw nasas purjanxt, ukat phuqha phuq wayurkañ ukhamaki autonakas sarnaqixchax. Ukhamapacha kullakamari, yasta jichhürukixi, ¿no? Althapt'asiñax yasta jichhüru. Waljani pero provinciaru sarxapxaraki, wal uranakas yasta autopax akañasa khumt'ata, t'ant'anas khumt'ata, ukhama mist'apxi provincia tuqinakaru. Jupanakas arunt'arakiñäni, jichhas waljani mist'asipkarakpacha, ukatxa amuyumpikipuni sarapxäta, sasina, hay veces pachax umatanakas apnaqapxakiraki autonakxa, ukatxa yasta chhijisanaxa jayanchiti majch'ankaki, mach'axptankakiw sañäni, ukatxa sumaki amuyumpi mist'apxäta, sasinsa yasta amt'anitapxarakta munata markachirinaka. Ukhamaki jichhürux Ceja tuqin wali phuqhapunipachaw, yasta cebollanaka alt'asipchi, chikañanaka, dulcenaka, piñanaka, naranjas, waljatxa irist'ayasiñarakichax, kuntixa markachirix maq'asktan uka taqi kunanaka irist'ayasiraktan kullakamari. Ukat qullqiwa sarix kullaka Juana, mä qawqha althapt'atakiw, niya tantiyt'asin algo humilde, sale más o menos casi 2000 bolivianos. Eso es lo mínimo, ukacha jilpach lurxañansan jilapachaw qullqisitukipi sarix, ukacha khän rist'añatakixa manq'as phayt'aña, ukhamay yamas qallaran, taypina o chikhan sapxi qhipanakax, ukat yaqhipanakax kacharpayan, sall ukham sarawinakas utji kullakanak jilanakampi. Ukamaya, ukat japayasti, icha gasolina alasiñatakiw siqisiwinaka utji, wasayp armañjanwaytanxa, yast siqisipkiw k'achitat, yast surtidor iramanakan autonakax, ukat kunat siqisipta, sikt'atax jupax siw. Jani ichaxa gasolina alasiwañat, kunatix walt'ataxiri, ukat sax pat sarañastxay, siya. Jisa, ukhamapï kullakamari, yast jichhürux alart'apxarakpacha, basura, ukat qharürux, juk'amp phuqhaxani, yast mistsuñarakïtan, ukat janipuni walixarakispatix pachas utjarakitix, ratuki takxatasirakchix, ukatxa, yast jupanaka llaqhapatxa. Yast masay pachanikta autor gasolina cargt'aniraqit sasin srawt'asipxi, khititi pachanik jupanakarus, ukhamay kullakamari sarnaqasitaraki akanxa. Gasolinampi autox sartixan, gasolinampi jani sartkaspatix provincia tuqinakansa automp jalnaqatakix chiqa aksarus uksarusa, ukhamatxa jupanakasa ukanaks cargt'asipxarakchi, ukhamakiw kullakamari, amuyumpipun sasin samt'atarak mä kutimpi. Lunthatasti, janiw ukanxa, jan utjkitix, utjiw lunthatax, pä kayun achakunakax walt'atapuniw ukhamax kullakanak jilanak, jupanakats amuyt'asipxarakïtaw, qullqisitunak sum amnaqt'asipxäta, bolsanaksaniki ukhar waynuqawapxätat, ukat sarnaqapxäni, ukat bolsas wayt'asitan, uka mayni uñjirim, ukhamapuni sarnaqañaspa. Jall uka utjarak, mayax ukatxa, yaqnax jiskt'asirakpi, ukatxa qhathama sarnaqtan, pero jakipanxa ukham qhathamarak sarnaqsna. Yast ukhama kullakar uqaxt'ani, manq'its ast askatt'ani, kun isch'alaqt'awarapi, urupachixay, sakiskum llakitäpachaw, usutaw, sasas. Pero jakkasin janiya ukhamäkiti, antisay jisk'achastan, sañanqhachastan, usuchjastan chuyma, ukham ukat ast, ukhamanakaw utji ukat ast, wiñay jakirjam, ukat jiwxi ukhaki akhamanak sarnaqxaraktan, ukat sapxixa, walx waliw khusan khusat sapxixa qhipanaka. Ukas ukhamay kullakamari, ¿no? Munata markachirinaka, yasta maynit usutaki, uka janipach apsusktanxa, yasta ukaru sara, akaru sara, sasqan marst'ayxtansa, phaxst'ayxtansa, ukhamaxi, ukatxa. Yasta jan usutaki, ukham jiwxi ukasti, yasta pach apsustan, yanapani, sas, sara, sasin, compañani, sas. Ukakiya, yasta ukanakaxa, taqinirupas, tuninarukis, jani khitirukis, ¿no? Taqinirukaxa, ukhamaxa, pachan apst'asktanti, ukat yasta jiwataxa, uka q'al walach'a t'ant'a wawanak, escarrelanak lurayapxi t'ant'anak, ukatxa. Inamayaki jaki uka uks maqchin, jan maqchin, sapxaraki llaqhipanakax, ¿no? Ukham, yasta, provincia tuqinakanxa sarawin, sarawiniraki, ¿no? Qharuruxa, yasta, mesayapchin, ukat chikururux, yasta, alma puririr maqt'ayapxani, arum jarusi unt'umax unt'ayapxani, yasta, juk'am arum jarum maq'phayapxani, chikarum ukhamaxa jupanakax mä velorioxam lurapxani, ukansa maq'ayapxani, ukham yasta, qhipuruxa, yasta, sarañatakix, yasta, maq'ayañaraki, chikurux, ukakipkaraki, jayp'ux, ukham. Provincia tuqinakanxa, jilpacha gasto akatsipansa kullakamari, yasta akanxa purinispa, muniris sañan ukax, yasta alwa maqt'ayas chikurum, ukhamakiw, provincia, jani sarjamskañay, utaru jutxapxi, ukat yasta maq'ayaskañ, ukhamay, ukay costumbrenakax, ukat ukarjam phuqañjama, ukatxa, qullqisitux wali jilapacha irkt'asiñaxarakipi, masaskanta, uka 2000 ukax, kun, jani, ukampi phuqhat saltapkuchayta, ukan faltaskuchay aychasa, t'arusasa, fideonakas kuna phayañachi, ukanakas, yasta, ukan jani phuqatäkiti 2000ampix, t'ant'aw jaruki ukhas mantaspax, wali mich'atxa, ¿no? Ukhama, wali mich'asisina, ukhama kullakit jilanak kamachkakiñan, qullqipi, ichax ukham gastukirakipi, ukata, nayasakirisna sarxa, uka jani, ukanak apxatitätat sirisna, porque na manq't'aswarist walispax, cha taqinixay sariri thakinktan kullak jilani, khitis sisksnat, nax wiñayapuni jakax, sas, naya, mas sist kullaka Juana, tawaqut sarxirist sist, porque jilirix ch'amjamakix chixa. Ukham uñjataxi, yas jiliri uktaykanakax pina sarnaqaskix, t'ant'a lurasinch munapxarakchi, yas thutapxaraki, janikit wawanipach, janikit allchhipas utjpas yanapt'iri, sañjamarak awispachax, yas awispachaxa. Jakipanxa, wawanakax janiki yanapanchatxarakita ukinaka taykanakaru, ukat wawanakaru yatichañaspa, yasta masur suñt'ataskana mayni kullakitakiw yasta makinta lat'an lur yasta pasapaki, latanakax phiskuñarakiw, apkatañarakiw yasta ukat sapaki, ukat yasta uka latax chhaqarakchispaxa ch'ikhulliñaraki. Ukat ch'ikhullisiñatakix yasta mayni kullakaki jalnaqt'aski unas yasta janitaka kullakax wawanikpacha, ukay jupacha jani irpaniñ munkpacha, ukay sikt'asiwix, ¿no? Wawantax jisk'at irpnaqañay, wawaxa taqikuns yatiqaskañapay, ukat yasta qhipurun. Janipuni taykax wiñayäkanitix, jiwasatak curso lurkanitixa, ukatxa yas yatiskaña. Ukatxa yasta wawanaka jani khitis t'aqiskiñän qhipürux, yasta jutamay t'ant'a lurasiñän, kun sasinsi, yasta yatxañän, yasta jiwasaki sarxañäni. Ukhamaw yanapt'asiñän, a ver, qharüru jichhaxa mayni kullakarus jilarusa jawillt'aniñän, a ver, aka Todos Santos, ukat arsuñapatakwat. Mä programa especial, ukas miércoles urutak wakt'ayatarakiw jilata Efraín, kullaka Úrsula, jupanakaw sarayapxani. Ukat ukarus jawsant'anipxäta, a ver, kunas saräwinakas utjaski, kunas kawkisa jupanakax arusipxan Todos Santos, ukat miércoles warürurux kunati yatitax uka radio tuqin. Feriado, samart'añ urunakax mä programa especial wakt'ayatarakiw. Jichha jiwasa qharüru mä k'it uñakipt'arakiñän, a ver, t'ant'a achachinakax, t'ant'a awilanakax lurañapunïpacha, t'ant'a wawanakas, escaleranakas, ukat kunats cañanakas ayxatapa, nana yatxtxays. Pero tawaq waynanakan yatkit ukat aka Facebook, uka tuq uñt'anipki jupanakarus uñinch'ayarakiñäni kullaka Juana. Uka Facebook uka tuqinsa qillqant'anipxarakisma jumanakax, janicha, kunjamas anqa markanakan amt'aptaxa. Aka Bolivia markan ukham amt'astani qhipanakax sarxapxa anqa markanakaruy aka Bolivia markats, ukat jichhaxa qhipanakaxa uksa tuqin amt'asipxarakpachaw jichha, ukat, a ver, jan ukaxa, kunjamapachach, jichha Halloween, ukaraks wal arusipxi, kunapachas uka Halloween, uka natak wali mulla, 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 ukat aka terminal metropolitana, ukaruwa ukhatan, uka nasarkarakirït, ukat hasta ukan hasta, kunjan p'iqin jaqinakjama, q'ala wilakama, ukhamas lijuniyapuni chuymaxas ch'alstawaytu kullaka Juan. Ukat aka calle 4, ukan avenida 6 de Marzo, ukan ukhamaraki utji. Nax aliqa sarasktut may, wa, sas thuqkatanitu mä wasa ajanun jaqi, cuando cuchillos aytat jiwayxatanit kamachxatani. No se preocupe, es una broma de Halloween. Feliz Halloween, sakituwa. Qué broma, ni ocho cuartos, señor, mä kullaka Juana. Niyapini chuymas sayt'it ukani jiwt'ataraktu, ukhamanaka utjixa. Ukhamapï kullaka Mari, yasta mä wawa saraspa ukansi chiqachi, sas q'al wararispaxa. No, eso, sasispa ukatxa. Ukaxa, jilpach uñjasiwa aka zona sur, Chukiyawu markan, ¿no? Jilpach ukham wakist'apxi, ukatxa yasta jupanakaw yasta uksanxa wakist'apxi zona sur uksa tuqina. Sustjasiñjamay, yasta ajanus wila maya khuchtatjama, ch'alakanakani, ukatxa yasta ch'askanaka, ukhama, ukatxa yasta sustjasiñjam, ukatxa, ukaxa jani askïkiti, ukat ukax jiwasan sarawisapachati, sas uka sikt'asiwis utjaraki, ¿no? Mayjama, mayja, ajan jaqinanakaw. Wilakamaki ukatxa yasta p'iqinakas kun payar aka t'uxintatäkaspas uka. Wilarara, wilarara, achanakas apt'at jach'a cuchillonakan, ukhama. Niyajamakinatatak walïkiti, inas yaqhipanakatak walirakich, pero kunakat saruskipt'añäni qharür, a ver, Halloween ukax kun walitpat, janich walïspa, ukham. Aka Todo Santo ukax jiwasan saräwisa uka. Todo Santo ukax kunats jutarakpach, jall ukhamay utjaraki. Kunaymani. A ver, ch'amacht'irinakaxa utjarakiw khaysa anqa markanakat qillqt'anipxi, ukanak uñakipt'araksnas kullaka Juana. Edwin Peñalosa, jupawa qillqt'anitana, jupax hasta muy bien, si ukhamaxa, ukatxa Freddy Costas, juparakiw ukatxa, yaqhanakasti, ukhamaxa Edwin Peñalosa, jupax sarakiwa, hasta jupanakpuras arunt'asipxarakiw ukanxa ampi, ukhamax Genaro Laura, jupas ukankaraki, jall ukhamarakiwa, Tuta Quist, siw Ramírez, jall ukhamaw ukanxa. Ukatxa Yomar Gutiérrez jupasti siwa, un saludo desde Brasil, siwa, ukhamax, saludos a provincia Loayza, Luribay, uksa markarus arunt'añän, ukhamax jilata Yomar Gutiérrez arunt'asiniptam ampi, Quispe Jenny, jupas ukhamarakiw desde Brasil sarakiw ukatsti, yaqhasti, ukhamarakiwa jilata, ukhamaxa, kullaka Marta Mendoza jupaw ukhama qillqt'aniraki kamsisa, saludos, hermanas, siwa desde Argentina, y un saludo para provincia Omasuyos, siw ukhamaxa, municipio de, kunjamas, Huarina, jisa, Huarina, siw ukhamax, Coromata Baja, a mis papás, a familia Mendoza, siw ukhamaxa, Coromata Baja ukar arunt'añäni, taqpacha familia Mendoza uksankirinakar ukhamax jallallakïpan sasina. Ukharusti, Sandra de Soldati, siwa, jall ukham Sandra de Soldati, saludos desde Argentina, siwa, Argentina markan ukhamaxa, niyapun jupanakaxa uñt'anipxarakist, qillqt'anipxistu kullaka Juana, jall ukham aksa tuqin utjaraki, ukat hasta jupanakas walipuniw ch'amañcht'anipxarakistu khaysa Brasil anqa markanakansa. Ukhama kullakamari, kurunakaxa yasta ñawinkatxtux saskanta, ¿no? Ña jayapacha mistxaraktan kullakamari. Ukatxa nayrjaxa aruki, khitikiris nayas radio nist'askirita uka jaqi kunjamapachas uñkatsasti, sasi. Jach'aqipchat, jisk'aqipchat. Gordopachat, flacopachat. T'uskapachat, lik'ipachat, chiquita. Ajá, ukhamay sañjama ukatxa. Jichhürunakax yasta taqinir uñt'xtux, pero jiwasam, jiwasar uñt'as, ¿no? Jiwasar uñt'atatansaxa. No, ukat faltasi uka waljan uñt'aña. Niya uñt'xañan k'achitat, k'achitat, ukhama jupanakax ukat. Jall ukhamaw anqa markanakansa, a ver, kunjamakis aka Todos Santos ukas amt'ataraki, ukanakat sumanaka qillqt'anipxäta, uka nanaka uksa tuqit yatiyapxaraki ukhamax. Niyakiwa llätunka pachat 25 k'atanakampixatana, chachillpanakampiw sarant'añän, ukharu kutt'aniskañäni. Vamos a irnos a un corte publicitario. Ukhar kutt'anisin niyapun kullaka alcaldesa de Laja ni purt'anchini, kullaka Luciana Condori, jupaw jutant'awayasaraki, ukampisa, juparuxa, jupampixa aruskipt'awañäni kunamas Laja markan amtawinaka sarantaski, ukatxa mä jach'a amtawis phuqt'aswayanaka qhipariri 20 de octubre ukhaw, ukat ukharux kunanaks ch'amañt'asipki, irpirinakas kunanaks apanwapxatañ, jallallt'añatak Laja marka. Ukhamaw kullakamari, yasta ukanakat aruskipt'askañäni alcaldesa jupampi, juparus jayt'ataski, jichhasti radion yatiyäwinakapamp phuqt'asiñäni. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen accesos similares que varían entre uno y otro modelo. El deco que actualizaremos es de la marca Tub 4K modelo Wara. Con el control del decodificador, apretamos Menú y luego Instalación. Nos desplazamos hasta la lista de transpondedores. Apretamos OK con el control y luego podemos ver las frecuencias de todos los transpondedores que se usan en el satélite. Seleccionamos las cinco frecuencias con el botón OK. Apretamos el botón azul en nuestro control para explorar y buscar los canales. Nos aparece la ventana en la que es importante cambiar en el menú de tipo de canal a libres. Si no hacemos esto, nos aparecerán los canales de pago de Entel innecesariamente. Apretamos OK y empezará la búsqueda y actualización de canales y radios. Cuando acabe, confirmamos y guardamos los datos. Realizamos una búsqueda de los canales y veremos que están los canales que teníamos más los nuevos canales. Habríamos concluido con la actualización del decodificador. Si tienes aún canales sin señal, solo debes borrarlos desde el menú, lo cual les enseñaremos en otro video. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los... ¡Sí! Del 24 de octubre al 3 de diciembre se pagará el bono Juancito Pinto. De primero de primaria a sexto de secundaria. De escuelas fiscales y de convenio. ¡Sí! Podrán cobrar en el Banco Unión y otras entidades financieras. Los padres o apoderados deben llevar sus cédulas de identidad y la de su hijo o hija. Por una educación de calidad, rumbo al Bicentenario. Ministerio de Educación. ¿Están listos y listas? ¡Sí! Del 24 de octubre al 3 de diciembre se pagará el bono Juancito Pinto. De primero de primaria a sexto de secundaria. De escuelas fiscales y de convenio. ¡Sí! Podrán cobrar en el Banco Unión y otras entidades financieras. Los padres o apoderados deben llevar sus cédulas de identidad y la de su hijo o hija. Por una educación de calidad, rumbo al Bicentenario. Ministerio de Educación. Si estudias más tu vida, estamos para ayudarte. Si tienes problemas de alcohol o drogas, Remar te brinda una mano amiga. El ingreso es inmediato. Ingreso inmediato. Llámanos en La Paz, 705 31007. 231 2106. Cochabamba, 701 55127. 472 3038. Santa Cruz, 785 08272. 764 83 933-237. Visítanos www.remarbolivia.com. Tenemos nosotros tres unidades, la sede central Warisata, donde funciona el primer año. También tenemos en allá áreas de investigación académicos y productivos. Esto es la segunda, ¿no? La unidad académica Cuyawani, donde se encuentra el segundo y tercer año, desarrollamos sus actividades académicas y productivas. Y posteriormente tenemos en el norte de La Paz, en la provincia Caranavi, en la población de Taypiplaya, que se encuentran también estudiantes de primer año, segundo y cuarto año, haciendo sus actividades en un diferente piso ecológico, ¿no? Desde el altiplano hasta lo que es del norte de La Paz, en climas tropicales. Así también, como carrera, por ejemplo, tenemos 14 áreas de investigación productivas relacionados, por ejemplo, a la parte académica, ¿no? La parte académica de módulos académicos, lo mencionamos, donde los estudiantes realizan prácticas de investigación. Ahí podemos ver, por ejemplo, elaboración de abonos orgánicos, el tema del control de plagas, enfermedades en nuestras áreas de investigación, el tema de elaboración de bioinsumos para el control de plagas, enfermedades. Así también hacemos la producción de diferentes especies de hortalizas. Esto con la finalidad de que el estudiante pueda conocer el ciclo de desarrollo, ¿no?, de cada especie de diferente, tanto del sector del altiplano y lo propio en sector de lo que es del norte de La Paz en climas tropicales. Así también mencionar, ¿no?, la carrera cumple lo que menciona nuestro decreto de creación 29664, el 40% del desarrollo académico y 60% de desarrollo en el área práctica, ¿no? Voy a ir mencionando, por ejemplo, en el tema de Warisata, tenemos alrededor de 53 estudiantes, donde los estudiantes en Warisata se dedican en la parte agrícola a la producción de plantines del sector del altiplano, en todo caso también especies ornamentales, ¿no? Pinos, álamos, olmos, flores del altiplano, kiswaras, queñuas, hacen su propagación desde el primer año. ¿Qué es lo que primer año conlleva? Conlleva la pequeña producción, ¿no?, a gran escala, ¿no? Y también en la parte pecuaria hacen el control sanitario y alimentación en tema de cuyes, ¿no? Y hacen también ellos colaboración en Pharaki jilat kullakanakasa, ukhamata marisa, ukampi oraciones, ukanakampis phuqt'asipxani, irist'irisa cementerio uksanakas purt'apxani, jilat kullakanakasa, jisk'a lalanakasa, ukham. Ukat sarusiskañäni, jichhasti ch'amañcht'asirinakaw utjaraki, ukampi phuqt'asiñäni. Tuyusa uksankirinakaw jayt'asipxi, Tuyusa uksankirinakaw yasta autonakaw aljart'ataski siwa. Akasti yasta modelos, suma modelonaka siwa, nuevos modelos 2023, ukanaka luqt'ataskan jank'akipuni, sasin jayt'asipxaraki, jumanakis jank'akipuni Tuyusatxa jalt'asipxam autonaka, nuevos modelos, siwa, nuevos Corolla Cross, Gauson Racing, sasin jayt'asipxaraki, ukat juk'ampi modelos, ukanaka autonaka aljart'ataski, Ukatxa mä motocicleta, ukasti ya mä, ukas aljt'atäskarakiwa, chanipas iraqt'at ukhamakiw sasina jayt'asipxaraki. Akasti yasta aljart'atäskaniwa, miércolesata, miércoles 2 de noviembre hasta 6 de noviembre, Campo Ferial Chuquiago Marka, uksa tuqina, Pabellón Rojo, uksa tuqin aljart'asipkä sasinwa Toyosa uksankirinakasa jayt'asipxaraki. Jall ukhamaw kullakanaka jilanaka, aksa tuqin ch'amacht'irinakasampi phuqt'awaykaraktan, ukhurjam amuyt'apxarakiñäni. Chasipach amt'anipxam, 9 de la mañana con 35 minutos. Jallallakipan kullakita Eugenia Guarachi desde Milán, Italia, anchitaxa jupanakax jayp'unqapxatapaw, ukhamay utjaraki, janicha. Ukatxa arunt'añäni Grover Fernando, si ukhamaxa Quispe Tinta. Grover Fernando Quispe Tinta, saludos desde Oruro, uksa tuqit uñt'anirakistu jilata Grover, para arunt'añäni. Florencio Taco, si ukhamaxa, hasta wilamasmaw kullaka Juanita, jupas ukhamaraki qillqt'ani. Saludos cordiales, que sigan adelante, si, con el programa, si. Ukatxa Román, kunamasa, Ronacio, jupas qillqt'aniraki, ukhamax khaysa Brasil tuqita, Guamani, ukhamayincha Ronacio Guamani, Florencio Taco, jall ukham jupanakas walikipun as ch'amañt'atäptaw sapxarakistuwa. Ukhamaw kullaka Mari, jilatanaka, jumanakas arunt'ata. T'añäni yatiyäwinakampi, kullaka Mari, kunanakas utjaskaraki, kunanakas wakist'ataski, taqi ukanakwa ullart'arakiñäni. Ukhamaw, a ver, kunjamakis aka Todo Santo urunakankasin, kun amtanakas utjaski, horno tuqinakaru sarawayapxaraki, hasta Intendencia Municipal, aka Chuquiago markankirinaka, El Alto markankirinakaxa, hasta uñakipanipxi walikiskit horno tuqinakan, t'ant'axaniti q'añ lurata, q'umitakiskit, latanakas sumaskit, janit saruntatanak ukanaka. Ukhamaw kullaka Mari, ukhansti sapxarakiwa, hornonakax llawthapitaxi, sayispachaq q'añuki apnaqataraki, sasinwa qhanañcht'apxaraki. Akasti siw la Intendencia del Alto clausuró un horno en panadería, sasini, hasta mä horno llawintataxi, uksanxa q'añuy apnaqt'atatäparakixa latanakasa, ukatxa, uka trapunakasa, utensilios, ukanakax wali q'añupun apnaqt'atän, siw q'al demasiado sucio, sasin qillqant'ataraki. Ukatjamaw yasta uka hornosa llawint'atäxaraki, sasinwa qhanañcht'araki, aka urunaka waljaniwa, yasta masita t'ant'anaksa lurt'asiraktana, Todos los Santos urunkipana. Ukatjamaw yas llawint'xapxarakitayna, viernes uru llawint'apxatayna guardias municipales jupanaka. Jupanaka llawint'xapxatayna mä horno, ukax janirak yatiskit kawkhasunänächi, uka hornoxa jikxataschi, ukanakas llawint'at ukhamaki akuru jikxatasiraki, llaqhip hornox ukhamapï kullaka Mari, munata markachirinaka, q'añu apnaqat, jan jarirt'at ukham. Llaqhipanakasti yasta brillaskaraki, wali sumay q'umacht'apxarakix, yasta ulsan tukixay, jiwasax jilpach qullqs gant'asirakstan sasina. Wali q'umacht'at ukhamaraki llaqhip hornonakas utji. Aka fiesta de Todos los Santos, uka amt'askipana, ukataki wakist'at ukaras ullart'arakiñäni. Lanza concurso de t'ant'a wawas más grandes, sasina qillqant'ata utjaraki. La Alcaldía del Alto convoca a las poblaciones a participar en dos concursos por festividad de Todos los Santos. El primero es t'ant'a wawa más grande. El segundo es mesas mejor armada con videos que será enviado al número de WhatsApp, sasinsa qillqant'ataraki. Khititixa wali jach'a t'ant'a wawa lurt'kani, jupanakaxa, yasta mä premio uka apst'asipxänsi uta. Khitinakatixa mä akhama, mä machaqanipstas, ukataki mä mesa uks wakist'apxätas, suma wakist'atäna ukaxa. Uka kipkaraki jumanakaxa yasta WhatsApp ukaru mä video apayanipxitata, jumanakasti uka kipkaraki payllaws katuqt'apxarakit, sasinwa qhanañcht'araki. Ukhamatxa siwa, ya está, están invitados a los panificadores, a las poblaciones en general a participar de este concurso. Las inscripciones son totalmente gratuitas hasta el lunes 31 de octubre. Munata markachirinaka, khitis ist'asipta, inas sumax hornonista, markachiri, inas sumax t'ant'awaw jichha lurt'asxchita, mä jach'a t'ant'awaw lurt'ata, nax lurt'ayä, sasina qillqt'asipxam siwa, ya jichhürkama qillqant'äwinakaw utjaskaraki siwa, jank'akipun qillqant'asipxama, jumanakaxa, ya está purt'anipxasmaw siwa aka jefe de unidad de fomento, iniciativa artísticas, cultura, jilata Juan Carlos Martela, jupampiw ya está aruskipt'asipxäta, jupaw qillqant'askaraki, sasina jayt'asiraki, ukatxa kawknir t'ant'awapuniw wali jach'akani, suma lurt'ata, suma adornos, ukanakaninxa, ukanaka apst'asini, si uka kunawsas uñast'asxani, ya está qharüru, qharüruwa uñast'asxarakini uka t'ant'awawa, nayrïr uru noviembre phaxsina, maya jayp'u pacharu uñast'ataxan, sasina jilatasa arst'arak, jawillt'anipxaraktam alcaldía uksa tuqina. Uka oficina uka kawkhan jikxatasi jach'a uta uksa tuqina, zona Libertad, avenida Costanera, uksa tuqin jikxatasi, WhatsApp número, khitinakasa ukar jawsant'añ munapta, jawsant'anipxasmawa, 670 23 692, ukaru jawsant'anipxitatsi WhatsApp uka taypiru, 670 23 692, uka taypiru jawsant'anipxitata, sasinwa jayt'asipxaraki, ukatxa khititixa t'ant'awawa suma lurt'atäkan ukasti, nayrïri premio ukaxa apst'asiniw siwa mä t'ant'awawa de oro. Isman uka t'ant'a, ya está, lurt'ayasiri, ukat ya está, inasa horno tuqin sumax irnaqaraksta, ukat ya está, t'ant'awaw lurt'asma, wali jach'pinsi, ukat kawkïri t'ant'awaw jach'apunichin, ukat ukaruw niyapuni ch'amañcht'apxarakini, jall ukham utjaraki. Walikrak sarakiñän uksa tuqin jilpachaxa, kunjamsisnasa, chikanchasipxiriw kawkïri kullak jilanakatix horno tuqinakan irnaqkixa, jupanak. Jall ukhamarakipachäni jichha, ukanakwa jiwasax yatiskarakiñäni. Jall ukhamaw yatiwinakan utjaraki, 9 de la mañana con 43 minutos, ukhamaxiw 8 qhantatpachati hasta niyapuni 43 k'atanakama equipowayxaraki. Yaqha yatiw uñjt'arakiñäni, en medio de tensión, cuatro marchas irán a la capital oriental, a Santa Cruz, sañäni ukhama. Santa Cruz mark uñjt'arakiñäni jichhax kullakanaka jilanaka, khaysa tuqin paro indefinido sarant'askakiw kullak jila. Khitinakasa comité cívico uksankanakasa sawayapxiwa, sarantasipkakiw nanakax paro ukampi, ukampisa aka viernes uruma encuentro plurinacional por el censo con consenso, jall ukhamwa uñacht'awayapxän, ukat ukanx walt'ataniw ukankawayapxän, irpirinakas siempre yatiwayapxi, ukat janiwa tata Luis Fernando Camachopax purt'awaykit siempre, ukatxa ukay utjawarakix, ukat jichha ukanx taqiniw ist'awayapti, as nayax akham, nayax akhamrak sistas. Jichhax mä uñakipt'awiñapaw, mä uñakipt'awixa técnico, jall ukhamarjam sarañamp, ukat ukaruw yatisxani, a ver, censo ukaxa maranapunispach, jutir maraspach, kunapachaspas, ukanak, jichha ukaw suyatäki sawayapxi. Chukuñkamaxa aka Santa Cruz markan paro ukampix sarantasipkakiw saraki, pero mä k'it lup'ikipt'añjamaxarakiw ukhanakanancha. Jichha ukhamäkipan khaysa Santa Cruz markanxa. Santa Cruz markanxa, y hasta marcha ukampi, jupanakaxa aka khitinakas comerciantes, ukhamaraki transportistas, jupanakaw sasinwa qhanañcht'awinakas utjawayaraki, uksa tuqit sipan, ukhamaxa tata ministro de Obras Públicas, Edgar Montaño, paw arst'awayaraki kullakanaka jilanaka. Una gran marcha ingresará, siwa, jichhüru ukax utjanipa wakt'ayapxaraki, por los cuatro puntos cardinales de la ciudad de Santa Cruz para protestar contra el paro indefinido, si ukhamaxa, promovido por autoridades cívicos de esa región, informó el ministro de Obras Públicas, siwa. En ese marco, el funcionario del Estado lamentó los enfrentamientos registrados en inmediaciones de la refinería de Palmasola, donde había camiones de cisterna para proveer de combustible a diferentes surtidores de esa ciudad. Ukhamax Santa Cruz markan yatiyawayxapxarakiw, janiwa uka surtidor khusumanak aljañakis ukanakan utjit sipa, aljaña ch'usakïxiw siyan, kawkhat kunjam puriyan uk ch'axisi ukat. Uka puriñapani, yasta ukan ch'axthaptäwinakas utjawayxarakik sasi. Ukhamaw jichhaxa khaysa Santa Cruz markankirinakax yapump uywamp irnaqirinaka yasta q'al muyuntapxax cerco a Santa Cruz ukampiw sarantapxax sawayapxarakiw. Ukhamakiw kullakanaka, jilanaka, jichhürunakkamax Santa Cruz markan maykipatäskaraki, mak'it llakikiw. Ukat kunaymaninakaw yasta suyt'asiwayxi sipi, ukat ukax mak'it aynacht'äwinak apanistu sasin, aka Todos Santos urunakansa. Ukhamapi kullakamari, Santa Cruz markan ukhama mä paro indefinido ukampi sarantapxi ukampisti, ñaw semana jiläxaraki munata markachirinaka, nayra sábado urutwa qallantxapxi, ukat jichhürumpisti yasta semana taqpa urumpi saraqtayxarakispaxa. Santa Cruz markanxa jan walt'ata jikxatasipxaraki munata markachirinakaxa, gasolina, diésel ukanak jan utjit siwa, calle tuqinakansti ukakipkaraki basuras ukanakamp phuqhantat ukhamaxiw. Sasinak jupanakas arst'asipxaraki, ukhamatxa surtidores uksanakansti llawthapit ukhama, ukatxa yasta janikiwa aljt'añax utjkiti gasolina alt'asiñansa, sasinwa arst'asipxaraki, ukatxa kamachapkani khitinakati uksa tuqitsa apanipki, ch'uxña ñachunaka, ukanakasti ukakipkaraki ñusarxaraki, siwa, janiw transporte aninjamäkiti, aka thakhi jark'antäwinakaw jan walt'ayapkituti, siw, yasta janipuniw yasta misuykarakis, mantaykarakis, ukham llawintataxchix Santa Cruz markax, sasinak arst'asipxaraki, ukhamatxa kamachkañäni, uka basura ukax wali phuqharataxpacha calle tuqinakan, ukatxa basura taypits usunakas sartaraki, ukhamay uka tuqinakats amuyt'asipxarakita munata markachirinaka. Ukhamatxa gasolina, diésel ukapuni nayraqatankaraki autonakamp sartaynikis, ukanakas q'ala piskatat ukhamakïxapta, sasinakwa jupanakas arst'asipxi kullakamari, llakisiñjamakïxiw. Jani Santa Cruz markanakikit jan ukasti akansti ukakipkaraki jan khuchi aychanakas purinxiti, aychanaka. Ukhama, yasta ukatxa arst'asirinakasa llakita ukhamaki jikxatasipxaraki. Jilpachaxa khitinakas khaysa Santa Cruz markan arst'asipxixa, khitinakatix jani akaxa walja pachanak nanakax irnaqapta, akax marat mä qawqha pacha mist'apti yasta aljt'asiri, uka qullqisitumpikiw nanakax sarnaqasipta sapxi jupanaka, ukanwa jikxatasipxarakix gremiales, ukhamaraki auto apnaqirinak. Kullakanak, jilanak, ukhamakiw aka urunak yatisi, kamachkarakiñän, jichhax inachay uñakipt'apxaspa, pero ukanxa paro ukax utjakipuniniw sapxiw tata Calvo, tata, ukhamax Luis Fernando Camacho, jall jupanakaw uksan p'iqinchapkarakix, jichhaxa ch'axthaptäwinakaw utjir ukch'awayxarakix, khitinakasa yapump uywampi irnaqirinaka yasta q'al sit'antañän uka jach'a marka yasta sapxaraki, jani kunas utjpant sas ukat. Yasta ukanxa jupanakpuras ch'axthaptapxaraki, khitinakas parox saraskpan si, khitinakas janiw si ukat, jupanakpuras ch'axthaptawayapxarakikiw, ukhamakiw kullakanak, jilanak, aka urunak ukat. Jawk'a tuqinakansa janik ukhamäspat saña, yaqhipachax kun usuchjatanakas, jiwatanakas uñstku, janiw walïxit kullaka Juan. Ukapi kullakamari, uka jan walïxarakita ispachaxa. Akan janiya usuchjatäkanitix gobernadorasa, aka comité cívico ukasa, ministro ukasa. Khitinakatixa markachirinaka, khitinakatix kayumpi mist'apki. Jupanaka usuchjatasa, yasta ispachax jiwatas jikxatasipxi, yasta nayrir urutjan ukha mayni markachiris jiwataraki mä funcionario, ukhamata nay alcaldía taypin irnaqt'iri, jupas jiwat jikxatasxaraki, semana jiläxaraki jupansa. Jichhasti ukhamanaka qhurum sartasini, ukhaxa piuray utjaspa jan walt'äwinaka, ukatxa maysataraki, aruskipt'aypirix jawst'xchixay aka presidente Luis Arce jupax Cochabamba markaru, ukanx janiki purt'ankarakitix gobernador aka Santa Cruz markankirisa aruskipt'añataki, ukatxa kunats jan purinkpacha, yaqhipax aksanxa, aksa, ukaxa kunamak uksankir jilatarакisixa, yasta janiw jumaxa akupuru churt'asiñän sasinxa, uka axsarañatjamay jan purinxarakpachiti uka tantachasiwirus, sapxarak yaqhipax puriniñapänaw, sapxarak yaqhipax janiw, sapxarak. Ukhamakiw markachirinakxa amuyt'apxaraki, ukanakats yatiskarakiñäni, Jilat kullakanaka, ina semanak uksa tuqit amuyt'ani munapxät, amuyt'asinipkät, teléfono ukas llavirt'ataskaraki, uka taypitsa qhanstiyaskarakiñäni. Mayaxa, khaysa tuqin uka cáncer usumpi aynicht'atäpxi kullaka jilanakax, wawanakas qutaypinüti, ukanakas suyt'awayxiw siw kullaka Juana, ukaw natak wali llaki, porque janiwa usunxa, sisksnati qharür jurpuruki, jupanakax quimioterapia, ukanakampiw sarapxsipï, ukat uksa tuqinirpiripacha ukax suyt'asiwayxiw siw kullaka jila. Kunapachati k'umaraktan ukkhaxa, walikisktanay, pero akham usutaxtan ukax yaqhaxiw kullakanak jilanak, jall ukanakaw jichhax utjaski, ukanakwa arst'awayapxaraki uksa tuqinirpirinak. Janiw jasaki ukan irnaqañ ukch'äkiti, si jani kunjam yast usutanakas puriniñ atxapxiti. Jall ukhamanakaw sasinwa yatiwayapxarakwa wali llakisiñjama, wali amuyt'añjamawa kullakanak jilanak, wali lup'iñjamawa. Inasay yast kunjamatsa askichapxaspa sasin ukatcha. Niyaraki uksa tuqin sawayapxarak uka pä tatanakax wali qullqinipchixay sapxakirakipï ukat. Ukhamach kunachi, jani jiwasax sum jan yatkaraktanti, pero tata Luis Fernando Camachopax gobernador ukhamay ukat, niyas ukax sueldonipiniskarakpachay kullaka Juana. Ukhamapï ukatxa mayni ministro jupasa qhanañcht'askarakïna. Jupanakana aka empresanakapaxa irnaqt'ataski, autorizataskiw si aka Sofía, Pollo Sofía, taqini alt'astan ukax yasta sarnaqaskaspaw ukayrix sasina, ukatxa uka cerveza boliviana, uka sarnaqaskaspaw, sisa jupanakaran apst'ataski, ukat jichha yaqhipanakasti, si uywampi, yapump qamasirinakansti, janirus ukayra autorizatäkitaxa, ukat juparin autorizataskaraki empresanakapax, ukax janipuni walikit sasin si hasta ministro jupanakas coleratax arsxapxarakiya, jilat kullakanaka, ukhamawa kurunakax yatisiski. Uksanxa waljani kullakamari, jani qamirkamakipunitix Santa Cruz markanxa, akhama pobre, calle tuqin arst'asirinakas utjaraki, ukatxa akurusti, kunjamasa jupanakaxa, yasta qamaraskpacha, janixa alt'asiris utjapachati, alt'asiñas janirak utjpachati, ukatsti, yasta yaqhipanakax, yasta mä phukutaks phayt'asxapchi, ukhama maqt'asxapchi, ukat jichhaxa, aywispachaxa, ukatsti pist'asxarakpachaw, ukanakax wali llakisiñjamaw, ukatxa jupanakaxa, sapxiw yaqhipa mä interés político, ukakiw amtaw político, ukaspas ukakiraki, ukatjamak jan walt'aykit, mä qhawqha jaqikirakiw, sasin sapxaraki. Ukhamaki kullakamar, kamachkarakiñäni, janiw hasta sum yatktantax, sum yatxatsna, uka yasta, ukhama, akhamaw saraksnax. Kunaymani utjarakispan kullakanak jilanak, uñkamax jichhaxa aka combustible khusumanak jan utjatapatxa, niyasa, niyarakiwa uksa tuqinxa, yast manq'añanakaw pist'aspa siwa. Falta de combustible arriesga la producción de los alimentos. Janiy yapuchataxaspat yatitarjam sipï, las filas y escasez de gasolina y diésel se agudiza en Santa Cruz y arriesga la producción de alimentos porque Yacimientos Petrolíferos Fiscales Bolivianos, YPFB, solo llega a 10 de las 82 estaciones con el combustible que logró sacar en cisterna de la refinería de Palmasola. Luego de llegar a un acuerdo con los sectores movilizados, Yacimientos Petrolíferos Fiscales Bolivianos despachó la madrugada de la pasada jornada camiones cisternas desde la planta de almacenaje de Palmasola, informó el presidente de la petrolera estatal, sasinwa yatisiwaykarakampi ukhamax. Kunasa uka khusumanakampipini autos sarnaqixa, jaqijan manq'kañäni, yasta ni sartxañänit, p'iqi muyutakïxañäni, kispurxakistan, ukham. Jall ukhamay ukat, autonakax ukhamaraki ukat, ukanakaxa apnaqapxi, yast kun, a ver, uywanakatak, wallpanakatakixa utjiña, apatañapay manq'anakapasa, yaqha uywanakatakis ukhamarakanixay jiwasjam juk'a uywanak mä 10 wakak, phisqa wakak jiknaqapchit jupanaka, walja wakanakay, walja wallpanak, jall ukhama walja khuchinak, ukhama uywantap ukat. Ukatakix manq'aña apañax sipï ukat, ukanakaw pist'ir ukch'ax si ukat jichhax. Ukan jupanakax yapuchantapxarakchi, ukhamay irnaqappacha ukat. Ukanakatakiw wali ch'amax siw apañaxa Santa Cruz markan. Ukhamax combustibles, gasolinas, uka diésel, ukanakaw jichhax. Jan mistsuniñ ukch'axit sipï, ukanak jan apsuniñ yatxapti si jupanaka ukham. Sit'antawinaka utjawaxcha, ukan apsunisapxayät si, este, jank'akirakiw ukan hasta qhurump arsusipxa, hasta ukhama ministro de Obras Públicas jupa tataw arsuwarakixa. Ukhamay kullakamari, jan walt'äwinakas utjani, ukatxa janipur maq'allanas purixan, ukasti kamachxarakiñänisti, jilat kullakanak. Janiya aka políticos jupanakax ñasta, jupanakan maq'añapas phuqarataskpachay saña, ukat jichha jiwasarina jan utjanitax k'awnanakas p'iskatxani, wallpanakasa, chaninakas jiläxarakini, ukat irnaqäwinakas janirak utjkiti, calle tuqinakan janirak aljasipkiti. Ukatsti, yasta janipuni walt'irjamaxtanti, kunakixani, jilïr irpirinaka aruskipt'xapxamay, jani ukham phiñasipxamti, janikipuni ukhamsa, yasta capricho ukas utjpanti. Yasta ukhamay mä familias utjarak, ¿no? Mä jaqix utjapuni mä caprichos, ukhamjamakixi ichhax, yasta jani nay aruskipksata, si mayni yas. Ukatjama jayarstayasipxi, ya mayaki aruskipt'apxaspa, ukasma amtäwir purispa, ukatsa yas. Ya, sasins purt'apxaspa, ukat jani ukham walt'äwinakas utjksnati aka Todos los Santos uruxa, wal jilat kullakanaka, yasta alt'asipxisa, alt'asipxisa, ukham jichhakam aychanakas jilxatatächi, ukax juk'akis purinchi, ukas juk'a puriniris chaninakas jilxatatächi, ukatxa juk'akiraki alt'asitaxarakpachas. Ukhamakiw, munata markachirinaka, pachas jank'akiw jalaraki kullakamar. Ukhamakiw kullakanak jilanak, uka tuqit jumanakaw arunixapxarakta, ukaruwa yasta jumanakax lup'xapxarakïtampi. Ukhamaw yatiwinakax jichhax utjaraki, irpirinakasa jawillapxi ukham mapiti yasta apt'xapxam ampi sasin. Ukat aka La Paz markans waliraki arsupxarak apt'ataxani, apt'ataxaniwa, yasta nanakax aptxixapxaw, kamisarak ukhama, sasa, ukhamanakaw utjaraki. Jall ukhamakiw kullakanak jilanak, jichhasti pachaw laqsarwaxarak chillpanak willint'añän, ukar inachay kullaka Luciana purt'anxani, pachaw laqapun sararakin, ukat yasta pist'awaxakirakistani pachasampi, pero suyt'askaraktan. Jichhasti chillpanakan sarant'añän, vámonos a una pausa. Nuestra Universidad Indígena Aymara Tupac Katari nace el 2 de agosto del 2008, ¿no? Hasta el momento tenemos alrededor de 1449 profesionales titulados en nuestras cuatro carreras. Tenemos la carrera de Ingeniería Agronómica, la carrera de Medicina Veterinaria y Zootecnia y la carrera de Ingeniería en Industria de Alimentos. Bueno, también tenemos la carrera de Ingeniería Textil. Son cuatro carreras y tenemos una población estudiantil ahorita de 624 estudiantes. Al año vamos a sumar un quinto año más, significa que tendremos por lo menos alrededor de 900 estudiantes. Somos una universidad pública de régimen especial. Todos los jóvenes que llegan aquí llegan en calidad de becarios. Tenemos una sobredemanda también de postulantes, pero por el tema mismo de ser una residencia universitaria y obviamente la manutención de los jóvenes, solo nuestra capacidad de admisión es 200 estudiantes por año, ¿no? Nuestros estudiantes desde la primera gestión, pues, han venido siempre vía organizaciones sociales, o sea, nosotros no aceptamos estudiantes como que postulantes sin el respaldo de sus comunidades, de sus organizaciones sociales. De acuerdo a nuestro estatuto, de acuerdo a nuestro reglamento, pues, tienen que venir a través de las organizaciones, sea CSUTCB, Tupac Katari, Bartolina, CONAMAQ, Interculturales, o los hermanos de la provincial de Omasuyos, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces ellos tienen que venir a través de ellos porque ellos son quienes evidencian, dan constancia de que nuestros jóvenes son de escasos recursos, son de las comunidades, porque cuando llegan a la universidad, una vez adquirido la formación profesional, tienen que retornar a las comunidades para poder generar proyectos de emprendimiento, apoyar a las organizaciones y sumarse, como quien dice, ¿no?, a todo el proyecto de desarrollo comunitario de nuestros pueblos. Entre noviembre y diciembre está la convocatoria. Vamos a socializar a las organizaciones sociales y ellos socializan ahí con las provinciales, con las cantonales, con las comunidades mismas, ¿no? Entonces, ellos envían a los postulantes y tenemos un curso preparatorio. El curso preparatorio generalmente se desarrolla entre enero y febrero y este curso preparatorio sirve para poder, como su nombre dice, ¿no?, prepararlos en las áreas básicas para la formación y, una vez rendido el examen, los que logran aprobar con una nota superior a 61 entran a la universidad, entonces adquieren la beca completa por los 5 años, ¿no? Después de eso se paga solamente un costo de 50 bolivianos como matrícula. En el preparatorio se paga 200 porque, bueno, hay que cubrir alimentación, todo. En cambio, una vez aprobado, con los 50 bolivianos nosotros en la institución tenemos que cubrir gastos de alimentación, desayuno, almuerzo, cena, residencia universitaria, biblioteca, internet, todas las condiciones académicas que ofrece la universidad por los 5 años, ¿no? La anterior semana, precisamente el miércoles anterior, hace una semana atrás, se han graduado 161 profesionales de nuestra universidad, ¿no? Y estos 161 profesionales, pues, se van a sumar a todo el proyecto reivindicativo, político y de desarrollo económico en nuestras comunidades, ¿no? Nuestra institución, pues, en un promedio de, bueno, tenemos dos graduaciones en el año, uno normalmente entre abril y mayo y el otro en el segundo semestre, entre septiembre, octubre, noviembre, diciembre, ¿no? Y por supuesto nuestros jóvenes, pues, llegan a la universidad en calidad de becarios y nosotros como administradores coyunturales tenemos que también generar las condiciones, pero sobre todo la formación en nuestra universidad hermana está en el modelo educativo sociocomunitario productivo. Trabajamos bastante el tema de la interculturalidad, la descolonización, la despatriarcalización, la educación productiva, ¿no? Es decir, tenemos que forjar el carácter, el espíritu de nuestros jóvenes siempre en el marco de los ideales de nuestro pueblo, para que ellos también a futuro sean grandes líderes, grandes, diríamos, impulsores, ¿no?, de nuestros pueblos indígenas. Ukatsa irnaqt'asiñman, qullqichasiñman, ni ukanakas lup'ipkit, kullaka Mari. A ver, censo de viviendas, Censo Nacional de Viviendas sisnawa janiw jichhak apaskiti, akaxa 2012 jas uka maranwa apaswayi, pero ukansti janiwa suma apaswaykänti, sino yaqhipa sapxi, no, janiw nayax censatäksti, kawkhanak censas, kunjamarakinsa, jas ukhamanakas utjawayi, jas ukatawa jilïr irpirisa presidente Lucho Arce ukat sawayi, mä cartografía utjañapawa k'uchu k'uchu taqiniw censatañasa, ukhamarakiw, kullaka Mari, sisnanwa taqpacha llätunka departamentonpachwa utji, ¿no? Problemas de límite saraksnawa, a ver, mä comunidadampi, pachpa yaqha uñkatas comunidadampi, ukasinsti municipios kikiparaki jupanakaxa ch'axwawikapxi por límites, maynix pasanxita mojón, maynix pasanxarakita, kunapacharak arreglasxañasa, ukhamanakas utji sapa departamenton. Ukanakaxa kunjamas uñakipatan. K'uchut k'uch censox mantañapawa, akaxa llätunka departamentonpach. Ukaxa kuns mayi, kullaka Mari, pacha, pacha, ¿no? Pachaniñanitaxa, niyas taqini censorux mantanix aka conflictonakas utjchixa. Límites, ukanakasa uñakipasiñapa, jas ukhamat ak'ichatañapa, jas ukhamata aruskipatañapa, ukhama conciliación mantatañapa, jan ukhamat ch'axwawinakas utjañapataki, comunidades, ukhamaraki markanakansa, ayllunakansa, suyunakansa, departamentos, llätunka departamentonpach, ¿no? Jas ukanak uñakita, ukax pachatakipï, kullaka Mari, pero jichhürunakanxa sapxiwa, janiw ukaxa ukhamakikaspati, yasta tukuñapa, ukax 2023 apasxañapakiwa, janixay ciudadano jakiriwtakiksanti, kullaka Mari, ¿no? Utjtanwa departamento de Santa Cruz sañan, wali ut'wa departamentowa, ukan utjixa indígenas ayoreos, mojeños, ¿no? Yaqha kullakanakaxa, wali ¿no? Pues ukatawa, janikiw amuyataxatxanätakixa, ukaxa amuykiti, akasañ. Ukhamatwa kullaka senadora, pampa aruskipt'askaraktan, inasa mä k'it khuchhuqti, ukhamakirakiw WhatsApp tuqi, ukhamax hasta jawst'kakiraktan kullakitar, ukat aka teléfono, uka taypinakasti, hasta internet, uka llikas mä k'it khuchhuqtawakirakiw, ukhamax jilata kullakanaka, inas p'amp'acht'apxitäta, a ver, kullaka Virginia, pampa wachtampi aruskipt'ayaña wakt'ayarakiñäni ukhamaxa. Ukhama kullaka Mari, ukhamata senadora Virginia Velasco pasa yasta arst'asinkarakïna, yasta jisa ukhamapï, aka fiesta de Todos los Santos ukampïtanwa, ukatakixa yasta walja markachirinakawa t'aqhisita jikxatasipxi, uka tuqitwa yasta aruskipt'aktana. Ukhamasti jichhakucha mä kutimp katuqtañäni. Mä kutimp kullaka Virginia, khuchhuqtawaki aka teléfono llika mä chhichhillankhamaykipawayipacha, ukatas t'aqarawaypacha jisk'a cablenak. Kullaka Virginia, jumankiw sarant'askakiñäni. Camacho, Camacho jupaxa markapurwa uñkatayasiñ munistu, markapurwa ch'axwayañ muni, ukax janiw askiki. Políticamente jupa apnaqaski, y markaruxa ñanqhachiwa, kullaka Mari. Anchhitaxa jiwasanxa, markanxa arxt'asiñ muni, mä qullqist'asiñ muni, ukanakas qhipaqtayatawa, kunja ch'amansa irpataskanxa, qullqi tuqsa, aka marka Bolivia markanxa, Bolivia markanxa, ukanakxa q'alaw qhipaqtayata, kullaka Mari. Mä kullakitatixa jichhüru arxasiw sarki kuna refresquito heladsa, mercadorus verdura arxasiw sarkixa, janiw ukaxa qullqinïkit, janiwa kunampisa alaqasiñxa, jasaki ya naksa alaqasiñ perkiti, ukatxa kunjamanis uka jilanakas, uka kullakanakas, janiw ukataki jupax lukiti, kullaka Mari, más al contrario, jupaxa lup'iskiwa jach'a empresarios kunakatsa, jupanakax qullqinïpchixay niyas, pero sapür irnaqir jil kullakanakasti, ch'amawa wawanakatakixa qullqi sichuña, kullaka Mari, jupax janiw uka amuykit, uknax sirista, políticamente anchhit apnaqaski, hasta qullqinix chhijllasawa, waynanak pawqunaksa anqar ansuski callenakaru, hasta jiwaspacha nuwarasiñatak, jiwaspach uñtapasiñatak, janiw ukax askïkiti, ukataw nax sirista, Fernando Camacho, antes, janixay marka irpañ munchitax, jiwaskamaktax, munaskistuxa, uñch'ukayta, jan supa anchhita renuncianay, kunatakirakista, ukaxa, kullaka mantaspan ukat unas aka departamento de Santa Cruz naywar irchispa, jan jupax irnaqañ munkchi, jan ist'añ munkchi markaru, jan aka censoxa apasiñap munkchixa, entonces nayax sirista antes jupax renunciaspan, y yaqha irpirux utjasimaxa, uka irpat sirista, uka unas markat lukch'in sisa kunax sirista kullaka Mari, jupax janiw markat luk'kit, más al contrario, na sirista, markaruxa ñanqhachaskiwa, jiwaskam uñtatayasiñ munista, ukax janiw walïkiti kullaka Mari. Gobierno central uksatxa, jilïr irpirisaxa presidente Luis Arce Catacora, pasir viernesawa mä pachaw jupayi, gobernadores, alcaldes, alcaldesas, universidades, jasukampiwa aruskipawapxi, ukansti mä amtäwiru mantapxi, y jupaxa mä comisión ukhamakwa, y hasta khithani, ni jupasa mä decisión políticampi sutkapanati, ukhamaki jupax uñaqiris sutkas ukhamaki, pero markasti manq'atwa jiwaski ukhamarak qullqisitutsa, ya mantapxiku, kullaka. Ukham jaqinakaxa, janipi markatakix jiwasäkitix kullaka Mari. Más al contrario, na sirista, janixay markatakix irnaqañ munchitix, pero jupaparu sarxpan yaqhay irnaqpan, aka Qullasuyu markatakixa, departamento de Santa Cruz kullakanak, jilanak jakasirinakatakix, janiw ukham yanqhasknat kullaka Mari, nayax sirista. Janirak mä protesta apankapa akhamarakiw walis uñakipañän sasinsa. Janiw jupax lukit y más al contrario, mä confrontación ukham mun, ¿no? Wali llakikiw kullaka Virginia, ukhamax jilpacha t'aqhisipxi phisinaka sirinaka, ukapi jani qullqisitus utjkiti jichhürunaka, Todos Santos urunakäkipan althapt'asinch munapchi, alxt'asinch ukhamaw. Tukt'añatak kunamp chhawaysnan kullaka Virginia. Kunamcha ch'amacht'awayañän kullakita. Ukhamax janikiw hasta aka WhatsApp tuqiw q'al aynacht'awayaraktanaxa kullaka Juana, aka wifi ukanikis ukhusa yapäkit amp sumatat ukham p'amp'acht'apxitätaw sañän kullaka Virginia Prusa, jallallt'awayarakiñän, ukhamawa, jupampi aruskipt'askayätan, ukat uka wifi ukaniki khusäkit hasta may kun chhichhillankanaka jalanaqch ukhama, ukat hasta jalaqtawayxchi ukhamakiwa. Ukhamapi kullaka Mari, aka wifi ukampiw yasta irnaqt'ataraki, yasta uka taypitsa ust'ata ukatjama. Señales ukax janikiw sumantkiti, chhaqti, chhaqti ukhamaraki, ukatxa yasta senadora Virginia Velasco jupampis aruskipt'askäntan, Santa Cruz markan jan walt'äwi utjitapata. Santa Cruz markanxa yasta maysür waluru, este viernes urus tantacht'asipxi, ukatak sawst'anipxi, ukhamax utji katuqt'añäni. Aski alwakipan jilata, mankiw amuyt'asinkaki. Nan sutixaxa Felipe Cordóñez de la provincia Aroma, de la segunda sección Umala, Santiago de Vilca, comunidad Cacaballo. Ukatatwa, sañ munta, hermana, a darle San Gabriel homenaje de munta, porque apoya mancha por su cambio, por su proceso de Santiago. Amigo, que te tapma, uka kanchit, gobierno, ministro kanchit, Santiago, por su cambio. Yo te felicito, hermana, acá para este censo, vaya, para censo. Aniti, producción la caja, va, kimsa, no hay fuera pecho, 10 mara, kurra, de acuerdo con el Estado, siwa, 10 mara, zapata, 10 mara, así, pa, centro, ya no, cuatro, no, kurra, pacha, uka, producción la caja, ahí, cuatro, hay multa, markaxa, Federación Campeona para Tupac Katari, provinciales, subcentrales, tanto gloriosa Confederación Única, fundada por el hermano general Jorge Santos, ukanaka, ukanaka, institucionalidad, kunat ukhamak manchukipxi, kunat ukhamak sapxi, alit, gobierno, kunat irki, aka ministronakaxa, uka gobiernonakata, alikiw wal amtapxi, iwanaka, kukitiñatana, markankiwa, uka libre, independiente, soberano, sistema, y todo el mundo, jiwasa markat dependix, ukat censo, apasiñapawa, ya no más, apasiñapawa, pero sí, namaytwa, como ex dirigente de la CCCB, de la Federación de Paz Tupac Katari, tanto como ex dirigente de la provincia de Aroma, maytwa, sasina, censoxa, apasiñapawa, Balala 23, janiwa apoyte, Camacho, porque Camachonakaxa, extranjeronakawa, janiwa saxanaki, jupanakaxa, 20.000, 30.000 hectáreas para que jiwasanakasti, hasta surco Julio, Marzo mallt'ak, marzo, alkaman talwa. Ukatwa nasistan munata kullaka, censo apasiñapa muy urgente, urgencia de urtapan, saltaypañani, porque jiwasanakata waranqa waranqanakax, waranqanakamaxa, amanchiñani, ancha jiwasanakaxa, pobre, sasawsisto, limosnero, mano pataca, vende patria, asesino, corrupto, queja, vergüenza, cuatro de la otra, ya no la, anina pobricti, anina limosnoicti, anina teoraicti, anina asesinocta, gobierno diga claro, hasta me dice lo que yo voy a decir, y ya está lo que la gente. Corrupción, sí, maldita sistema colonial española, corrupción a consejo. ¿Cuánto yo te hago? ¿Cuánto munata kullakita? Radio San Gabriel, amantakiñani, urtasiñani, porque wakisiwa, como ex fundador de la Federación de Pacto Pacatal, tanto como de única, tanto Bartolina Sisa, nuestra amiga Morales, Jacasquio, Camaski, y Usunto Toba, con la que se iba a la gente, si tú no estás en el, la independencia política sindical, amanti munata kullaka. Ukta hay mundo, tapach marcado, 20 provincia, Arunta, Tupac Katari, Bartolina Sisa, cuando se puede, Arunta, ahorita, munata, jilata, kullaka, esto. Como hablar, San Gabriel, Ayaya. Yuspagata tataw jilata Felipe Villca, ukhamatwa jilata sa amuyt'aniraki aka censo uksa tuqita. Inas juk'amp amuyt'ani munapxät jilatanaka, katuqt'atasipkätaw jawst'äwinakas. Jichhasti, yasta aymara uka taypita. Ukatxa walipuni arunt'asinipxaraki jilata Luis Paredes, jupax Argentina markatpachaw arunt'asiniraki. Ukatxa kullaka Ofelia Katari, muy buenos días, hermanas de Radio San Gabriel, les saluda a todas las audiencias nacionales, sasinwa arunt'aniraki. Ukatsti Lucio Febrero, jupasti kullakitanaka, mä suma aruntäwi, akatpacha, Argentina markatpacha, jallalla, Radio San Gabriel, sasin jupasaraki jallalla, jilata Lucio, mas arunt'atarakita. Aldo Iván Quispe, jupasti ukakipkaraki, hola, sasin jupasa qillqant'aniraki. Ukatsti aka Sud Yungas, uksa tuqitpacha arunt'asinipxi, saludo desde Sud Yungas, cantón Lampate, uksa tuqitpacha aruntawas purt'aniraki. Jilata, jumas arunt'atarakita, jupanakaw yasta uñt'asipksa akaxa Facebook uksa taypita, jumat arunt'ataski. Mayni jilata, jani jilatakit, Chicharonería Urcupiña, uksa tuqitpachaw arunt'asinipxaraki, saludo a la programa, sasina, yuspagara, jilata, sasina. Jilata Edmundo Banca Villca, jupasti ukakipkarakiw arunt'asinipxaraki, waljanipuni uñt'asinipkaraksu, akaxa Facebook uka taypitsa, jumanakas arunt'atapta mä jach'a aruntäwi, mä jach'a qhumanta jilata kullaka, khitinakatix anchhita jumasa nanakampi chikt'atapta, jumanakaru arunt'asinipksa. Ukhamaw sarant'asktana, jichhapachana, ukhamata yasta jawst'äwinas katuqt'araktana, censo uksa tuqitsa amuyt'araktana, Santa Cruz markanwa akurunakax wali jark'antäwimpis sarant'ataraki, uka taypinakatsa amuyt'ataskarakiw munata markachirinaka. Ukatsti akamayisti, aka Facebook uksa tuqita, San Gabriel Aymara uksa tuqitwa yasta arunt'asinipxaraki. Jawst'äwi utji katuqt'añäni ukatwa arunt'askiñäni. Jilata, aski alwakipan jumanki amuyt'asinkaki. Hermana Juana y hermana Mari, buenos días. Habla Benjamín Brañez. Bueno, estuve escuchando la conversación con la senadora Virginia Velasco. Mira, como paceño, yo quiero exigir a los elegidos diputados, senadores, que realmente que representan a La Paz, pero no trabajan ellos por el problema de que por culpa de ellos, realmente, de los nuestros representantes de hace 14 o 16 años ya va a ser, La Paz está hundiéndose. No hay una propuesta para poder trabajarla o mejorar el departamento de La Paz. Mucha gente paceña ha migrado a Santa Cruz para tener mejores vidas allá. Si ellos, desde que entró Evo Morales, iban a trabajar para el departamento de La Paz, nunca abandonarían los paceños al Santa Cruz ni al exterior. Culpables ellos son. Solo manifiestan, dicen, este Camacho, este Camacho contra el Camacho. No, ellos tienen razón y nosotros tenemos que pensar en nosotros, trabajar, qué hacer, y los que vamos a quedar pocas personas, haremos cualquier cosa para mejorar nuestro departamento de La Paz, para que como hace 60 años era La Paz, así volverlo. De lo contrario, vamos a estar protestando contra el vecino, nada vamos a hacer, nada. Entonces, esos representantes no sirven, tienen que saber trabajar, pensar, exigir al gobierno más recursos, más proyectos para el departamento de La Paz, hermanas. Gracias, una a las 20 provincias. Walikiw jilata Benjamín Brañez, jupaw ukhamata arst'anawaraki, kullakanaka, jilanaka, markachirinaka, ukhamax. Yasta, wali lup'ikipt'añjamawa aksa tuqit sipan, kunjamankañänis ukay anchhitaxampi. Pachas mayjaski, qullqis janikirakis sum phuqhatpach utjkit sapxi kullaka jilanakaxa. A ver, qhawst'awayampi katuqt'añän kullaka Juan. Juma katuqt'añäni, askirakipan jilata, jumankiwa, amuyt'asinkaki. Sumasti urupanay kullaka, pantach kullaka, ukan sipt'awkanaka. Aka programa sarant'ata, jumanakaru nayraqat arumt'apximana, nayasta ajust'asinta provincia Omasuyos uksat ajust'asinta segunda sección Ancoraimes, comunidad Los Tucachi, Jal uksata, sutijasti Santiago Chiricanasa. Naya uka tuqinakat arst'añ munakirakti, porque aka, este, aka cíviconakaxa oposición hasta, oposición, ukapani amuyunakapax hasta, oposición kunar, oposición hasta, ukakipani ichinixay. Janipani jupanakax gobierno, este, tranquilo gobierno churañ munapxanita aka, este, gestión del presidente Arce. Porque may, ancha ukax pasaniwa, pasani ukax, yaqha kasta amtapxani, yaqha paro, paro cívico, yaqha, ukax pasarakiriwa, yaqha amtapxani, uka juchasipxani ukanakax, janipa departamento Santa Cruz takis ukax, este, gobiernokaniti, porque uka chhaypanakan planonakapax, uka chhaxiwas kasta, uka, este, sarap chhaxiwasanakat, uka Santa Cruz, ukanakaru t'aqhisiyapxi, ukanaka, jupanaka phasi, phasi paro lurañ puyripchi, son millonarios. Pacha jiwas kastanaka jani jaya con salario niptan, con kunaymana trabajata sarnaqatacha, ukanakaru cha sufrianixkhan, porque kami uka gobierno jawsar cristiano gobierno uka tuparu presentasiñapay uka Camacho, pantalón apkatasiñapa, ya está, presentasiñapay, es cobarde, pues, por cobarde. Jani upara ni upaxa, ni kamsay puytkaspati, ukata jani presentaskiti. Kamisar uka mä qawqha jaqi, uka mä qawqha jayat jutir jaqinaka, unos cuantos pelagatos quieren decidir, pues. Jaywa kam kuna, upanakas kun, uka mä pä qawqha jaqi, uka pandilla juvenil cruceñista, uka mä qawqhanikan, pues. Kamisar upanaka uk decidir munanista, ka, taqpach departamento jaña acuerdo jan puritachax, pues. Kamisar upanaka uka, mä pita denuncia mayjañapa uka, este, pueblo Santa Cruz, uka, pueblo organización socialnakapana, denuncia hasta que se vaya. Ukat soluciona utjan kunjamas, sino, aka pasani mayampi, mayampi, uka juchaskan uka, aka gestión del gobierno, ¿no? Uka piensa, nan amtawi, jaja, kullaka, yuspajar, sarant'ayasqakiam aka programa, gracias. Waliki, jilata, matupas, anuarak, jawst'awina katuqt'awaytan. Niya ukanxaraki kullaka Luciana Condori, alcaldesa municipal de Laja, jupampi niya aruskipt'añäni, a ver, jupas purt'awarakitana khaysa Cochabamba markaru, Encuentro Plurinacional por un Censo con Consenso, jall ukham jupanaka sutinchapkarus. Anchhitaw aruskipt'askañäni, nayraqat chillpanakamp sarant'añäni, vámonos con un corte publicitario. Al retorno estaremos conversando con la hermana Luciana Condori, alcaldesa de Laja, que está presente acá nuestra hermanita. Jumax chillpanakamp sarant'añäni. Jawillt'anipxaraktam kullakanaka, jilanaka, awtunaka alaqt'asiñan, machaqitanaka utjaskaraki sarakiwa, ichaxa 0 kilómetros ukhamaw utjaraskaraki, kunaymani modelos saminakani ukhamaw sipi, ukat jumasa laqarakiw alaqt'asir sarawayarakita. Volvemos con todos los cinco días, y hasta phisqa urunakan nanakax hasta ukanak alxart'asipkäma, así es La Paz. Jall ukham sutincht'ataw siwa, Toyota volvió a los cinco días, si ukhamaxa. Kunaymani akax autonak aljat'aña utjaski vehículos 2023, jutiri maratak mä chiqitanakapun, mayjapunipachay ukhamax kun punkuns kun qhispillunixchi, ukhamanakapachaw jichha machaqanakapuni amuyt'anakarjama sarakiwa, ukhamax jumanakax jutawayapxam alaqt'asiri si ukat utjapxitu machaqa Corolla Cross sarakiwa, ukhamaxa uka tuqiru jalanwayapxät, uñakipt'apxät ukhamax Corolla Cruz, kawkirirakipach ukasti Gaso Racing sarakiw ukatxa utjapxituwa, kunaymaninak jutapxät si ukatxa Land Cruiser ukhamaxa, Land Cruiser uka utjapxarakitu serie 70, Land Cruiser serie 70, jall ukanak sumanak alt'asipxät. Motocicleta Yamaha, Yamaha ukaraki utjapxitu wali sumitanakapuni, uka autonakax kun uka motocicletanakan kun pusi jaqis q'ipxaruspaw si ukham jan kunakiw sartarakin si. Jall ukhama utjaraki sapxaraktam. Ukasti aka 2 urukïpan, aka 6 urukïpan noviembre, La Paz phaxsikama ukhamax chikañt'asipxä sarakiwa, Campo Ferial Chuquiago marka, aka Chuquiago markan, ukhamax ukham jalawayapxät pabellón rojo, thaqt'apxarakïta saptam Toyosa, Toyota, Toyotízate. Jall ukhamat qhanapuni kun jullkhunsa uñjkaya, sunsuns amuykayaw Toyota, ukat aski ukaru jalant'anipxäta sapxaraktam. Ukhamata yasta ch'amañcht'irix utjakipuniwa, Banco Sol uksankirinakaw jayt'asipxaraki, Banco Sol uksankirinakina sumaxa amtäwinakama utjaskchina, ukar jank'ak phuqt'apxam qullqisitu imt'asiwsina, uka amtäwinakampiw yasta nayraqatar sarant'apxäta, yasta amtäwinaka utjana, na ukjar qullqimasiñ munatan, ukjar phuqkatsasti sasina, yasta ukaruxa puripxäta, ukhamax jank'aki purt'anipxaraki Banco Sol uksa tuqiru sasinakwa jayt'asipxaraki. Jall ukhamaw jichhakucha kullakanaka jilanaka, katuqt'añäni licenciada Luciana Condori, jupaxa alcaldesa municipal de Laja, provincia Los Andes, mayni polleran kullakarakiw aymar arutsa arst'asir, ukhamax jupaxa jalanawayiw, ukhamax arst'awañän jupampix pä amtäwinakat. Mayaxa, uka Cochabamba markan viernes uru utjawayän jach'a mathapi, uka tuqir jupax chikañt'asiwatana, a ver, kunjamakis amtäwinakaw kana. Ukxarusti, Laja markani amt'awayxaraki aka qhiparir urunaka, aniversario 20 de octubre ukanakat, ukat kuna amtäwinakas ch'amañcht'añatak obras, sarant'ayañ wakt'ayatas ukanakat. Ukhamax katuqt'añäni, hermana Luciana, wali jutawayta kullakita, arunt'asiñäni niyaw, aka Facebook tuqis uñt'anxaptam, ukhamax Laja markankirinaka anqa markankapxarakchi qhipanakapunakas arunt'awayañäni. Chiqas ukhamaw hermana Mari, mä jach'a yuspajara jumaru, hermana Juana, taqpachani Radio San Gabriel, jupanaka ch'amanchapta, jumanakarus ukhamaraki, taqpacha uñjasipkistu yaqha markanakana, khaysa, aka nivel, nueva provincias, ukhamaraki departamentos, y ukhamaraki khaysa yaqha, aywisa utjarakiw khaysa Brasil, uksanakar sarawayxapxi jilanaka kullakanaka, jupa taqinakarus mä jallallt'awa, maski urupan jichhüru, hermana Juana, hermana Mari. Waliki kullaka Luciana, kunjamakis ukhamax jumax Cochabamba markar jalawayatäta jichha, uksan kunjamakis tantacht'asanawayapta, censo tuqit walipun aruskipt'anawayapta, hermana, uñacht'ayapxita. Sí, chiqas hermana, pase, nos ha convocado el hermano presidente, nos ha convocado a Cochabamba, no solamente a La Paz, sino esto ha sido una convocatoria a nivel nacional, ha participado todos los alcaldes capitales y sus alcaldes de sus provincias. Y ukhamaraki los nueve gobernadores han sido convocados, también han sido convocados los rectores de las universidades de los nueve departamentos, ¿no? Y así hemos estado, hermana, nos hemos reunido en, ¿qué se llama?, en un municipio de Cochabamba, y hemos podido escuchar de muy cerca la participación de todos los alcaldes capitales, de los gobernadores de los nueve departamentos, y lamentablemente he podido percibir y podido entender, comprender, hermana, que aquí el problema no es el censo. Yo he visto que aquí han politizado, ¿no? Y acá es más político que el censo, he podido ver. ¿Por qué? Porque hemos tenido la oportunidad de escuchar a cada alcalde de capital, estamos hablando de los capitales, ha hablado el alcalde de Santa Cruz, ha hablado el alcalde de Oruro, de Pando, de Beni, de Cochabamba y de La Paz, así sucesivamente, ¿no? Y también de la misma forma, y los gobernadores. Y lamentablemente, pues, todos hemos coincidido que el censo no debe ser politizado. El censo debe definir Técnicamente se debe definir. Y además el censo debe ser censado de manera responsable, de manera transparente, tomando en cuenta la última persona, ¿no? Entonces, y lamentablemente los que quieren censo y los que han pedido el censo, lamentablemente no han estado presentes. Estamos hablando en este caso del gobernador de Santa Cruz. Lo hemos esperado nosotros para debatir, para hablar, porque si hubiera estado presente el gobernador en Cochabamba, en esa reunión que hemos tenido, censo con consenso, y se hubiera definido ahí, ¿no? Se hubiera planteado, hubiera dicho, yo creo que estábamos el presidente, vicepresidente y todos los gobernadores y los alcaldes capitales y el resto de las autoridades, estábamos para definir ahí. Pero lamentablemente la ausencia de él ha dicho mucho y no le dio la gana de venir. Vino una comisión, que una comisión no puede definir por un gobernador. Y lamentablemente hemos visto que estamos peleando por meses. Ellos quieren censo 2023, diciembre, noviembre. El presidente y todos han planteado que sea en 24. Estamos hablando de unos meses, un par de meses y un par de semanas. Y lamentablemente no vemos la responsabilidad de este gobernador porque no es el problema lo que hemos podido percibir. En una ha ganado en 2019. 2019 con su capricho, ha agarrado su Biblia y demás. Yo creo que no se ha estabilizado. ¿Quién ha sufrido los golpes? Hemos tenido que sufrir nosotros, los hermanos, los que vivimos día a día, los hermanos comerciantes informales, son los que hemos tenido que sufrir. Un golpe hemos sufrido 2019. Producto de eso, nosotros como municipios, y no solamente en mi municipio, sino estamos hablando a nivel nacional, todos los municipios hemos sido reducidos los costos de nuestros presupuestos. ¿Por qué? Porque no hay presupuesto, ¿no? Aparte de eso, hemos sufrido un golpe más 2020, y yo creo que el país no está para sufrir otro golpe más, como lo están intentando hacerlo por capricho, por, yo, la verdad es que sus intereses personales, intereses políticos, y pienso que el país no está para eso. Y si hubiera sido el interés así como dice el censo, hubiera estado en Cochabamba dando la cara y ahí, pues, como se dice, explicando de por qué queremos el censo. Nosotros, la mayoría de los hermanos, la mayoría de los gobernadores, alcaldes, ¿por qué han pedido censo 2024? Porque nosotros, por ejemplo, yo, un ejemplo, yo voy a hablar de mi municipio, municipio de Laja, por ejemplo, tenemos problema de límites. Yo tengo problema de límites con Pucarani, con municipio de Pucarani y municipio de Laja. Entonces yo tengo que definir, porque tengo que saber dónde se va a censar esa mi gente, ¿no? Hay gente que pertenece, unos dicen que el Pucarani dice me pertenece, Laja digo me pertenece, y estamos en ese dilema. Entonces no defino yo, no define el alcalde de Pucarani, acá tiene que definir los habitantes. Y para eso, ¿qué necesito? Hacer un referéndum. ¿Por qué? Porque ya hemos agotado todos los medios. Y así a nosotros nos da tiempo para poder hacer este referéndum 2023 y de irnos con paz, como se dice, para 2023. Y creo que en cuestión de límites no solamente tiene problema mi municipio de Laja, sino que tiene problema todos los, La Paz, por ejemplo, tiene con El Alto, La Paz, por ejemplo, tiene con Palca, y así sucesivamente todos los municipios a nivel nacional tienen esos problemas y no nos da tiempo para subsanar, ¿no? Yo lamento mucho que no haya estado presente y la verdad es que ese día todos han coincidido y todos han dicho que el censo debería llevarse 2024, no ser politizado, debe ser de manera técnico esto, ¿no? Entonces, lamentablemente así han estado allá, hemos esperado y no han venido y lamentablemente el alcalde de Santa Cruz ha estado presente, ha dado la cara. Santa Cruz, por ejemplo, viven más de 2 millones de habitantes en Santa Cruz, pero ¿quiénes viven en allá? Santa Cruz está adelante porque gracias a los paceños, gracias a los salteños, gracias a los orureños, potosinos, cochabambinos, y en Santa Cruz más de 1 millón son los que han migrado de los ocho departamentos, ¿no? Y esa gente no está de acuerdo con el Camacho, discúlpeme, ¿no? Entonces, y no puede definir un departamento por ocho departamentos, ¿no? Entonces, así está, hermana, es un poco preocupante. Esperemos que esto se solucione de la mejor manera posible, porque esto no debe ser politizado, esto debe ser censado hasta la última persona, pero con transparencia, con responsabilidad, ¿no? Y eso es lo que pedimos. Munata markachirinaka, ña ist'apxta, ukhamata alcaldesa jupaxa qhanañcht'araki, tantacht'asipxäna viernes uru, ukan uyas amt'apxi, kunjamanis, sino aka 23 apaspan, sapxi mayninaka 24, pero ukanxa mayninaka mayt'i diciembre, noviembre, mayninakasti, Marzo, junio ukharakispa, kunas diferencia utjkiti, ña casi marzomakiski, jani mä maras suyt'apis utjkiti. Phaxsinakakispay. Phaxsinakakis. No, y hay que ver los costos y los beneficios. ¿Cuánto cuesta llevar un censo, digamos, no ve? Económicamente, digamos, casi estamos hablando casi de 68 millones. Botar al borde eso por unos meses, por unas semanas, yo pienso que no vale la pena, ¿no? Ukhamaw, ya está, ukatxa mä phaxsi ukhamakï ukatxa. Kullaka alcaldesa, jumanakaxa viernes uruxa tantacht'asipta, ukat ukanxa llaqhipanaka chanchull apnaqastan celular taypir, ukatxa jan celularankamakïpxänti uka urux, kullaka. Kunatarakïpachana, va. Así es, sí, no, es que hay veces, por ejemplo, alcalde de La Paz creo que ha llevado su chanchullo en flash, el gobernador de Santa Cruz, sus representantes creo que han traído en su flash, entonces como no hemos entrado con nuestros celulares por tema de seguridad, está bien, porque no todo tiene que ser en chanchullo, no todo tiene que ser en celular, sino que debemos manejar de manera intelectual, ¿no? Entonces se han quedado sin sus chanchullos y lamentablemente nos querían explicar, dice, con datashow, demás cosas, ¿no? Pero no han podido explicar, no han podido exponer. ¿Por qué? Porque no se lo sabían de memoria, ¿no? Entonces, es una mala jugada que les ha salido, pero para eso siempre uno debe estar preparado de manera intelectual, ¿no? Finalmente, ¿en qué se quedó ahora, hermana alcaldesa? Prácticamente se está esperando unos días un informe técnico desde la INE, ¿no? Así es, esto debe ser, se debe conformar, lo que se ha dicho, que de manera técnicamente una comisión se conforme y de manera esa técnica que defina cuándo va a ser, va a ser 24, va a ser 23, que ellos definan de manera responsable, de manera transparente, porque el censo no debe ser politizado, el censo debe ser censado hasta la última persona, ya sea en el campo, ya sea en la ciudad, ¿no? Porque es el interés del pueblo boliviano. Entonces, estamos en eso, en espera de que ellos puedan definir. ¿Y eso cuánto tiempo pasaría más o menos? Mire que estamos, yo pienso que eso mucho va a depender del gobierno central, seguramente ellos van a definir, deben estar trabajando ya con estas situaciones que están pasando, seguramente muy pronto habrá noticias. Ist'awayaptaw kullaka alcaldesa, jupaw ukhamat qhanañcht'askista, a ver, kunjams khayan tantacht'asipxatäna, jupanakas purt'apxatäna, ukham ukat tata kamachikuyan ukar sarawaykatanat, si ukat taqini ukankarapxarakiyät, si kullakita, ukham jan chililirinis mantapxatän, si ukat qhipacha, aka chililiriruki kuns usktan, jani p'iqin utjitix, jani ukham mark'araki, ukham p'iqin jayast mak'it waruqatañarakispay, ukat qillqt'asiñ ukhamakipunispa. Ukaski, ukatx niyarakiwa kullakitax sixa, suyt'atäniwa aka INE tuqita, ukhamrak qhanañcht'awayapxaraki. Chis yaqha tuqit aruskipt'añäni, volteamos la página, hermana alcaldesa, niyaw aka Laja markat arusiñaw utjarakchi. Laja markan kunjamakis amt'awayapta 20 de octubre, wal qamart'awayapta thuqt'awinakampi, manq'añanak uñacht'awapta, sawutanaka, p'itatanaka, hasta kayukis t'ijtaswapxarakta ukhamaw. Chiqas ukhamaw, hermana Mari, hermana Juana, nanaka, quiero agradecer a todas las hermanas, hermanos que han participado, han participado hermanos del Alto, de La Paz, de diferentes provincias, ¿no? Han participado. Yo quiero agradecer a todos mis hermanos que han participado, los hermanos del departamento de La Paz y así también del municipio de Laja, ¿no? Y hemos empezado el, mira, el domingo 16, hemos inaugurado una feria, alwa, y feria inauguración, ¿no? 5 de la mañana ya estaban llenos, wakanaka wal sayarataw utjana, 6 de la mañana jani utjana wakanaka, chinuñanak kullakitanaka apasxapxana, q'al aljapxana, ¿no? Hemos podido captar en esta feria anual que Laja puede ser bien un potencial en feria de ganados, ¿no? Uka uñjasiwayxa, ¿no? Wakanaka q'al, han traído vacas, han traído llamas, corderitos. Vacas lecheras. ¿No? Ratuki aljarawayapxi kullakitanaka, ¿no? Hemos podido captar que podemos ir, vamos a seguir fortaleciendo eso, ¿no? La feria nos ha ido muy bien, gracias a Dios, gracias a todos los que han participado, los que han venido, para ser primer año y por primera vez, entonces ha sido muy buena aceptación, hemos tenido, muy felices, muy contentos por ese lado. Y ukhamarusti ut'ijtawinaka utjaraki, ¿no? Hemos corrido desde el Alto y Laja que limitamos, ¿no? Desde ahí hemos empezado a correr. Han corrido, han participado señoritas, jóvenes, cholitas, todos han participado, ¿no? Entonces, por categoría A y B y C, y ukanakarusti ha habido primer ganador, segundo ganador, tercer ganador, se han llevado sus premios, satisfactorios, felices, contentos, se han ido, ¿no? Realmente ha habido una buena aceptación, nos han agradecido muchas hermanas, muchos jóvenes, nos han dicho gracias por llevar esto, Nosotros así queremos hacer deporte, ¿no? Entonces se han ido muy felices, muy contentos, ¿no? Entonces hemos tenido, eso ha sido el día domingo. El día lunes hemos estado con Fexpolaja, por ejemplo, ch'awirinaka utjani, qhalichinakas utjani, han traído panes, k'ispiñas, p'isqi, sawutanak, sí, pan de laja, pan de laja, hay pan de seqe, hay pan rosquita, pan amarillo, pan con anís, empanadas, galletas. Había variedad, ¿no, hermana? Entonces, jupanaka uñast'awayapxi, sawutanak ukhamaraki, ¿no? Entonces, uka urunakaxa ha habido competencia a nivel artesanal, a nivel gastronomía, a nivel los razas, digamos, ¿no ves? Como turunaka, como la criollos y sus razas, ¿no? Y ukxarusti utjaraki, ¿no? Lo que es el tema de las lecheras, ¿no? Quién da más leche, así, ¿no? Entonces, ukanakampis utjasway, y hemos premiado, se ha premiado a todos, ¿no? Y absolutamente hemos premiado a todos, ¿no? Gracias a Dios, muy bien, nos ha ido muy bien, nos ha sorprendido. Una hermana nomás tenía nueve lecheras, ¿no? Una hermana nomás tenía nueve lecheras, ¿no? Realmente de diferentes razas, sus vacas, sus leches, y realmente felices, contentos, ¿no? Y así también se han llevado premios. ¿Cuál ha sido el objetivo de esta actividad? El objetivo es un poquito incentivar, o el objetivo de ellos es para que ellos puedan continuar con ese trabajo que van realizando, porque tenemos que guardar económicamente, o sea, económicamente para que en el municipio de Laja y en departamento de La Paz haya ese movimiento económico, ¿no? Porque si las provincias no producirían leche, queso, papa, los artesanales, La Paz no tendría nada, porque en La Paz no producimos ya nada de eso, ¿no ve? Quienes mantienen a La Paz, al Alto, son las provincias, ¿no ve? La idea es fortalecer a ellos. ¿Para qué? Para que los costos no suban. Como ahora, mira, Santa Cruz nos está cerrando de todo lado y todas las cosas se empiezan a elevar, ¿no? Y necesitamos potenciar al departamento de La Paz para que no estemos sintiendo eso lo que sentimos ahora, ¿no? La idea es eso, digamos, ¿no? Fortalecerles a ellos. Waliki, yaqhipanaka sapxi, uraqiw jach'aw thaskistu, pero janit jiwasax wak mä patakanaks uywantsti saskatcha, ukan manq'añanakasti umay saska, waliki ukham ch'amanchataski kullaka Luciana, sarakiñän kullaka Juana, ukhamat kullakita qhanañcht'askarakista. Thuqt'äwinaka utjarakin ukat, Juanita. Ukapï kullaka Mari, ukan jaycha qhanañcht'arakstan kullakita, kunakasta thuqt'äwinakas utjäna. El día martes hemos estado con las danzas autóctonas, ¿no? Uka urunaka jutapxitu laquitas, ha habido laquitas, ¿cómo se dice? Moseñada, tarqueada. Ha habido un infín de danzas, ¿no? La verdad, ha habido hartas danzas, ha habido participación de otros municipios, ha habido participación realmente increíble, ¿no? La ropa del Alto han participado, un grupo que se ha venido bailando del municipio del Alto también ha participado, ¿no? Ha habido más de, o sea, variedad de, se puede decir, variedad de danzas autóctonas, y realmente estamos felices, contentos de la participación, ¿no? Y así también se ha premiado igual de la misma forma a todos los participantes, ¿no? Se les ha premiado a todos, ¿no? Y también ha habido primer lugar, segundo lugar, tercero, hasta quinto lugar hemos premiado, muy fuera de su premio que han recibido, ¿no? Entonces, ha habido, eso ha sido para fortalecer también, sawutanaka utjistu, awayunaka utjistu, pollera uwijanaka ut, sombrero uwijanaka, ukanak uchasipxi, ¿no? Ukanaka wal thuqt'anawayapxi, y ukhamar uñast'anawayapxi, isisinaka. Entonces, realmente felices, contentos. Ha venido, quiero agradecer al Tribunal Departamental Electoral La Paz, ha estado presente, los cinco vocales han sido los jurados, ellos han calificado, ¿no? Han hecho una sesión de honor en municipio de Laja, muy agradecido por primera vez en Laja que nos han visitado estas autoridades, ¿no? Es realmente muy felices, muy contentos, agradecidos con el Tribunal Electoral Departamental a la cabeza del hermano Sabino, ¿no? Que es el presidente del Tribunal Departamental. Y ellos han calificado y realmente lo hemos pasado algo inolvidable, algo increíble y realmente muy felices y esperamos siempre que al año de la misma forma nos puedan visitar 2024. Estaremos igual de la misma forma promocionando siempre lo que producimos las provincias, lo que producimos las hermanas, los hermanos del campo, ¿no? Ukhamaw, kullakita alcaldesa, jupas sañaw qhanañcht'araki, jisa provinciana achiyap ukat jiwasax maq'atätan sasa, arusitapuni aka urunakansa, jani jiwasa irnaqampix yasta yapu luriris sarxtan, taywisax jayrasxaktan, ukham ukat yasta. Jupanakax sapüru ukan achuyaski, leche apanipxi, queso apanipxi, iwis aychanak apanipxi, ukham ukat uka alt'asiraktan kullaka Mari. Ukhamapi. Janiti uka utjaspa yasta kunra manq'asxsnasti, jichhürunaka ukhamaya uka tuqit purt'ayaniraki. Wali askiw kullaka Luciana, ukat irpirinaka purt'anawapxarakpachaw, kuna ch'amacht'äwinaksa apanipxatana, arunt'anawapxarakpachay. Sí, el día jueves hemos estado con el acto central, el día jueves, el 20 de octubre, por ejemplo, quiero agradecer, han estado los hermanos senadores, han estado las hermanas senadoras, han estado los hermanos diputados, la brigada parlamentaria en pleno, ha estado diputados, diputadas, han estado los hermanos alcaldes, desde Palos Blancos, y vinieron de Teoponte, de Guanay, Achocalla, o sea, han venido de Tiquina, alcaldes que nos han visitado de diferentes lugares, pues concejalas que se han venido, realmente han traído reconocimiento, no para mí, sino para la institución, para el municipio de Laja, ¿no? Haciendo, recordando la fundación de Nuestra Señora de la Paz, que ha sido fundada en el municipio de Laja, ¿no? Entonces, quiero agradecer a todas las autoridades nacionales, departamentales, municipales, organizaciones cívicas que han venido, han recordado, han traído ofrenda floral, han traído reconocimientos, nos han traído de todo un poco, y realmente muy felices, muy contentos, y de la misma forma, pues también se han llevado pancito de Laja, ¿no? Que hemos podido responder nosotros. Lo más rico. Lo más rico, ¿no? Ha estado Bolivisión también de cerca con nosotros. Quiero agradecer también al hermano Héctor Uriarte, que ha estado con nosotros, haciendo nuestro TikTok, haciendo de todo un poco, ¿no? Dando, mostrando de cerca, inclusive entrevistando a la hermana Yolita, que hace su Y agradecido siempre con mi municipio de Laja, con toda mi gente, con todas las hermanas, hermanos del departamento de La Paz y a nivel nacional, mucha gente que nos han, algunos extranjeros que nos han visitado, realmente agradecidos, ¿no? Y agradecidos, por supuesto, con medios de comunicación, con Radio San Gabriel y con todos los medios de comunicación que nos han venido a dar la cobertura, mostrar lo que nosotros hacemos en el municipio de Laja. Y realmente agradecido de corazón a nombre del gobierno municipal de Laja y esperar siempre la invitación, la invitamos siempre desde ya para el 2024 también, hermana Mari, hermana Juana, muchísimas gracias por el apoyo y realmente agradecido también con Radio San Gabriel, que siempre es escuchado y es la mejor radio también siempre que nosotros en provincia estamos siguiendo a ustedes, que también somos fans, por supuesto, ¿no? Gracias, hermana Luciana. Así es, Giovanna estuvo, ¿no? Con cobertura en Laja en estos días. Jallallt'añäni ukhamax. Jichhasti mä k'amp arusiskaña. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen accesos similares que varían entre uno y otro modelo. El deco que actualizaremos es de la marca Tub 4K modelo Wara. Con el control del decodificador, apretamos Menú y luego Instalación. Nos desplazamos hasta la lista de transpondedores. Apretamos OK con el control y luego podemos ver las frecuencias de todos los transpondedores que se usan en el satélite. Seleccionamos las cinco frecuencias con el botón OK. Apretamos el botón azul en nuestro control para explorar y buscar los canales. Nos aparece la ventana en la que es importante cambiar en el menú de tipo de canal a libres. Si no hacemos esto, nos aparecerán los canales de pago de Entel innecesariamente. Apretamos OK y empezará la búsqueda y actualización de canales y radios. Cuando acabe, confirmamos y guardamos los datos. Realizamos una búsqueda de los canales y veremos que están los canales que teníamos más los nuevos canales. Habríamos concluido con la actualización del decodificador. Si tienes aún canales sin señal, solo debes borrarlos desde menú, lo cual les enseñaremos en otro video. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la... ¡Sí! Del 24 de octubre al 3 de diciembre se pagará el bono Juancito Pinto. De primero de primaria a sexto de secundaria. De escuelas fiscales y de convenio. ¡Sí! Podrán cobrar en el Banco Unión y otras entidades financieras. Los padres o apoderados deben llevar sus cédulas de identidad y la de su hijo o hija. Por una educación de calidad, rumbo al Bicentenario. Ministerio de Educación. ¿Están listos y listas? ¡Sí! Del 24 de octubre al 3 de diciembre se pagará el bono Juancito Pinto. De primero de primaria a sexto de secundaria. De escuelas fiscales y de convenio. ¡Sí! Podrán cobrar en el Banco Unión y otras entidades financieras. Los padres o apoderados deben llevar sus cédulas de identidad y la de su hijo o hija. Por una educación de calidad, rumbo al Bicentenario. Ministerio de Educación. Destruyas más tu vida. Estamos para ayudarte. Si tienes problemas de alcohol o drogas, Remar te brinda una mano amiga. El ingreso es inmediato. Ingreso inmediato. Llámanos en La Paz, 705 31007. 231 2106. Cochabamba, 701 55127. 472 3038. Santa Cruz, 785 08272. 764 83237. Visítanos, www.remarbolivia.com. Nuestra Universidad Indígena Aymara Tupac Katari nace el 2 de agosto del 2008, ¿no? Hasta el momento tenemos alrededor de 1449 profesionales titulados en nuestras cuatro carreras. Tenemos la carrera de Ingeniería Agronómica, la carrera de Medicina Veterinaria y Zootecnia y la carrera de Ingeniería en Industria de Alimentos. Bueno, también tenemos la carrera de Ingeniería Textil. Son cuatro carreras y tenemos una población estudiantil ahorita de 624 estudiantes. Al año vamos a sumar un quinto año más, significa que tendremos por lo menos alrededor de 900 estudiantes. Somos una universidad pública de régimen especial. Todos los jóvenes que llegan aquí llegan en calidad de becarios. Tenemos una sobredemanda también de postulantes, pero por el tema mismo de ser una residencia universitaria y obviamente la manutención de los jóvenes, solo nuestra capacidad de admisión es 200 estudiantes por año, ¿no? Nuestros estudiantes desde la primera gestión, pues, han venido siempre vía organizaciones sociales, o sea, nosotros no aceptamos estudiantes como que postulantes sin el respaldo de sus comunidades, de sus organizaciones sociales. De acuerdo a nuestro estatuto, de acuerdo a nuestro reglamento, pues, tienen que venir a través de las organizaciones, sea CSUTCB, Tupac Katari, Bartolina, CONAMAQ, interculturales, o los hermanos de la provincial de Omasuyos, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces ellos tienen que venir a través de ellos porque ellos son quienes evidencian, dan constancia de que nuestros jóvenes son de escasos recursos, son de las comunidades, porque cuando llegan a la universidad, una vez adquirido la formación profesional, tienen que retornar a las comunidades para poder generar proyectos de emprendimiento, apoyar a las organizaciones y sumarse, como quien dice, ¿no?, a todo el proyecto de desarrollo comunitario de nuestros pueblos. Entre noviembre y diciembre está la convocatoria, vamos a socializar a las organizaciones sociales y ellos socializan ahí con las provinciales, con las cantonales, con las comunidades mismas, ¿no? Entonces, ellos envían a los postulantes y tenemos un curso preparatorio. El curso preparatorio generalmente se desarrolla entre enero y febrero, y este curso preparatorio sirve para poder, como su nombre dice, ¿no?, prepararlos en las áreas básicas para la formación y, una vez rendido el examen, los que logran aprobar con una nota superior a 61 entran a la universidad, entonces adquieren la beca completa por los 5 años, ¿no? Después de eso se paga solamente un costo de 50 bolivianos como matrícula. En el preparatorio se paga 200 porque, bueno, hay que cubrir alimentación, todo. En cambio, una vez aprobado, con los 50 bolivianos nosotros en la institución tenemos que cubrir gastos de alimentación, desayuno, almuerzo, cena, residencia universitaria, biblioteca, internet, todas las condiciones académicas que ofrece la universidad por los 5 años, ¿no? La anterior semana, precisamente el miércoles anterior, hace una semana atrás, se han graduado 161 profesionales de nuestra universidad, ¿no? Y estos 161 profesionales, pues, se van a sumar a todo el proyecto reivindicativo, político y de desarrollo económico en nuestras comunidades, ¿no? Nuestra institución, pues, en un promedio de, bueno, tenemos dos graduaciones en el año, uno normalmente entre abril y mayo y el otro en el segundo semestre, entre septiembre, octubre, noviembre, diciembre, ¿no? Y por supuesto, nuestros jóvenes, pues, llegan a la universidad en calidad de becarios y nosotros, como administradores coyunturales, tenemos que también generar las condiciones, pero sobre todo la formación en nuestra universidad hermana está en el modelo educativo sociocomunitario productivo. Trabajamos bastante el tema de la interculturalidad, la descolonización, la despatriarcalización, la educación productiva, ¿no? Es decir, tenemos que forjar el carácter, el espíritu de nuestros jóvenes siempre en el marco de los ideales de nuestro pueblo, para que ellos también a futuro sean grandes líderes, grandes, diríamos, impulsores, ¿no?, de nuestros pueblos indígenas. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Jupanakax jan pachanikiw irpirinaka, ukat purt'anipxi kunayman aruskipt'arakta, kunjam akham irnaqasktat sasa akham. Jichhasti ch'amacht'irinakamp Juanita sarant'arakiñäni. Ukhama ch'amacht'irinaka utjaraki, Banco Sur uksankirinaka jayt'asipxi, Banco Sur uksankirinakaxa siwa inasa jumaxa, yasta amt'askïnta qullqi akhar purkataniñätanwa sasina, ukat jumaxa yasta jank'akiwa uksa tuqiruxa purt'arakisma Banco Sur tuqir imt'asiñataki, ukatxa uka amtäwinakamasa phuqt'atarakispaw sasinwa jayt'asipxaraki Banco Sur uksankirinaka, jumanakax yasta janipuni pisi chuymäpxamti, yasta ch'ikt'asipxam, yasta kunta amtaptaxa ukax phuqatakiniw, sasinwa jayt'asipxaraki Banco Sur uksankirinaka. Ukhamawa, ukatsti aka khitinakasa cascada orgullosamente reciclando saptanwa, uka muxsa umitanak umxatt'asin ukharuki liwtawayxtan kari botellanaka, ukanak jan ukham liwtañäniti, apthapt'asxañäni, nanakar qillqt'anipxit, jawst'anipxitas WhatsApp tuqi sapxaraktam, aktir jupanakaru. 6800, ukhamaxa, uka qillqant'apxamcha, 3901. 683901, ukar jawsant'anipxätas, qillqt'anipxätas, ukat apthapt'añanaka yanapt'apxämaw siw cascada, orgullosamente reciclando, jawillt'anipxarakta. Jichhakucha, kullaka Luciana, jupamp sarant'akipuniñän, kullaka Luciana, alcaldesa de Laja, ukhamaw jupax akankaraki, provincia Los Andes. Kullaka Luciana, khaysan wali mayïwinaka utjpacha, kunamakis qamasisipta, a ver, yapump uywampi irnaqirinak jichhürunakanikiw jallu purxatxit ukatxa, umat llakt'asitakiw, kunams uks ch'amañt'añ amtasipkarakta, kunakat mä juk'ita arst'awañäni. Chiqas hermana Mari, mä juk'ita wali llakxatax janiw municipio Lajakikiti, uka a nivel departamento, janiw awasiru purxiti. Taqpacha provincianakan, las 20 provincias, awasiru janiw purkitanchit, ¿no? Entonces estamos preocupados porque nanakan, por ejemplo, Lajanxa, jawiranaka q'ala contaminata nanakar, janiw utjkit suma q'uma uma, digamos, wakanaka uma, mä juk'ita taqsipx, ¿no ve? Y ukhamaraki uwijanakas, ukham ukata, qarwitanakas, ukham ukata, uma jan utjkiti, ¿no? Y janiraki awasiru purkiti, kunapin juchax, jiwaspachjamarakiw daño lurtan a medio ambiente, ¿no? Y ukatsti awasirunaka jan purxit, ukat anchhitanaka phuch'itunakat wayutaski, phuch'unak perforataski, jall ukham anchhita abastecesipxi, ¿no ve? Pero nanakaxa suyt'asit ukhal, ojalá nayra pachanakaxa, awichanakar ukham sarapxirin, qullunakar umanaka paqt'ir, resir, ayunapxirin, chhanjamakiw jaqina autoridadnakas khitis amtxasmachit ukanak, ¿no ve? Ukanakaw faltasmachi, utjañapatak mä ayuno, sarañäni, no, un arrepentimiento, digamos, ¿no? Ukanakaw faltasmachi, kunapin juchaxchi, jani municipio Lajanakikit, jan ukaxa a nivel 20 provincia, como departamento de La Paz, a nivel nacional, jisnaw, jani puritäkit awasirunaka, ukaw wali llaki, ¿no? Nanaka mä juk'it sufrisipkta ukanxa, utjapxitu lecheranaka, porque municipio de Laja es cuenca lechera, y wakaxa, qawqha litro umantixa, mä wakaki walja umantixa, uka mä juk'it t'aqhisitaski, hermana, ¿no? Llakitasipkta, ukham jikxatasipkta khaysa municipio Lajana, naya sirista a las hermanas, hermanos, tomemos conciencia, hermanos autoridades, sindicales, originarios, practiquemos lo que practicaban nuestros abuelos, nuestros tatarabuelos, el arrepentimiento, en hacer el ayuno, en hacer nuestras waqt'itas y demás cosas, ¿no? Yo exhortar a eso para que, pues, nuestra Pachamama pueda bendecirnos con los alimentos, porque si no ha de haber lluvia, no ha de haber alimento, no ha de haber nada, ¿no? Entonces, como que llakita, hermana Mari, hermana Juana. Además, el sol está, pues, fuerte, ¿no? Wali, wali junt'uxiya. Jan isini sarnaqañ ukch'akixi, ukhamakax suni uraqinakan ukaw llaki. Ukatxa mayaxa uma pist'aspas, ukax janiw walïkaspatsa, yaqhipachax kun hasta bañasipxis umxi, hasta kimsa kuti urun, ukat ukanakax janiw ukhamaxañaspatsa, ñaspañcha, um imt'asiñancha, akham wañsuwayxi llakisiñakiw kullaka Juana. Ukapi kullaka Mari, munata markachirinaka, awispachaxa umxa gastakiraktanakänpach Chukiyawu markans, ¿no? Q'uma umanakamp autonak sarxapxi, ukat ukanak janikit amuyasxpachasa, ñjamaraki ukat umat mist'asiñäni, umasiñaw tuksusinki, ukat ukanakatsa yasta llaqhamtawinakas utjaskaraki. Jichhasti ukatxa kunanakampisa, kunakasta obranaka, proyectonakas wakist'ataskaraki aka municipio de Laja uksa taqix, alcaldesa. Chiqas hermana Juana, hermana Mari, nanaka khaysa municipio de Laja, muy aparte de escasez del agua que tenemos, ¿no? Estamos con proyectos, estamos con UPRE, estamos con FDI, estamos con IPDCA, estamos con gobierno departamental, estamos con diferentes proyectos, ¿no? Por ejemplo, estamos con UPRE, estamos con un centro de salud internado que se va a construir en comunidad, en Tambillo, se va a construir esto que va a beneficiar a diferentes comunidades, porque este centro de salud está ubicado cerca, muy cerca al asfalto, a la carretera internacional. Su costo prácticamente casi más de 4 millones es su costo de este hospital, que es con internación. Aparte de eso, estamos con un puente que también es más de 2 millones. Esto se va a construir en Distrito 2, Pochocollo, es un río, es el río seco que baja, entonces es para eso, también que nos está apoyando al 100% el gobierno central. Aparte de eso, estamos con IPDCA también con 4 millones, que es tema de ganado, ganado engorde, ¿no? Estamos con eso, que se está beneficiando más de 14 comunidades, que se va a beneficiar. Estamos con FDI de la misma forma, el FDI también igual se está beneficiando, estamos con más de 2 millones este proyecto. alfa, por cierto, porque wakanak lecheranakaw utji, ¿no ve? Y falta de forrajes, ¿no? Ninaka, khanta paquita nayrurunaka, hemos sufrido pérdida de nuestros ganados, forraje, y ukatjamawa estamos con alfa, ¿no? Para más de 14 comunidades también que se benefician con este proyecto, con estos 2 millones. Y ukhamarusti también estamos con FPS, con tema de agua, nos está apoyando con más de 1 millón. Tenemos contraparte, obviamente, del municipio. Se va a beneficiar cuatro comunidades en el municipio de, esto es en Laja también, en comunidad Masaya. Esta Masaya tiene cuatro zonas, para sus cuatro zonas son, para sus cuatro comunidades en este caso. Y ukhamarusti también estamos con el apoyo del gobierno departamental, ukarusti lurasirakini un asfalto, lo que es Laja Viacha o Viacha Laja sataspa, ¿no ve? Que su costo es más de 41 millones, un pavimento rígido, y ukhamarusti el gobierno departamental está poniendo el 73%, y el 15% está poniendo el municipio de Viacha y el 12% el municipio de Laja, ¿no? Jall ukhamar irpnaqataski. Y aparte de eso, también nosotros con nuestros propios recursos que nos manda, con nuestros propios recursos de este año estamos comprando con un retroexcavadora más, una volqueta que nos hace mucha falta en el municipio de Laja. Estamos comprando una volqueta, esta maquinaria, en estas semanas vamos a entregar, se va a lanzar la convocatoria. Y ukhamarurakiwa estamos nosotros como municipio de Laja también estamos fortaleciendo a las hermanas Bartolina Sisas en este caso, kullakitanakaw sasapxi inamaya, nanakaxa de escalera servimos, sasa jupanaka colerasipxi awisax, ¿no? Ukat vidint q'ipnaqiraki kullakanakaxa, jani kuna parlayanch munapxit. Un poquito hay machismo todavía también en el departamento de La Paz y a nivel nacional, ¿no? Y peor en provincias todavía, ¿no? Y ukatjama jupanakar apoyt'atawa con 200.000 bolivianos, y jupanakasti han optado, porque como la mayoría de las hermanas hay veces son padre y madre, y hay veces son madres solas, son viudas, y entonces, o hay veces son abandonadas, las hermanas se quedan, el varón se va, y a veces las hermanas se quedan a cargo de los hijos, ¿no? Y ellas se ayudan con sus lecheritas, se ayudan con sus ganaditos, por eso se está apoyando con 200.000 bolivianos para que ellos han optado de que van a comprar alfa, ¿no? Ya se ha entregado este viernes, hemos entregado con un monto de 200.000 bolivianos alfa para que las hermanas se puedan ayudar con ese forraje, ¿no? Y así poder sostener la canasta familiar. Y ukhamarusti también estamos con el tema, nosotros como municipio estamos haciendo otros puentes también, en contrapartida, en este caso, kamsañaspas nanaka fierro churapxala, ch'alla, churataxa cemento, ¿no ven? Nosotros le damos todo el material de construcción, mano de obra ponen los comunarios, ¿no? Varios puentes estamos haciendo así, y también estamos haciendo aulas, cuatro aulas, por ejemplo, estamos haciendo en Ullajara, y también estamos en, ¿qué se llama? En otra de las comunidades, en Cocala, también igual estamos haciendo cuatro aulas, igual estamos dando todo el material y ellos trabajando con, ¿no? Y aparte de eso, también estamos haciendo aula, por ejemplo, en Venezuela también, distrito de Pachacollo, obra vendida también, estamos haciendo muros perimetrales, estamos haciendo canchas, proscenios, hemos entregado ya un tinglado ya, hemos entregado al inicio de este año, hemos entregado un tinglado que hemos hecho en Sulcataca Baja también, ahora estamos haciendo dos tinglados más, uno va a ser en Kellani, u otro va a hacerse en, hay otro puente, San Cristóbal también que estamos haciendo, ¿no? Estamos haciendo así, y eso y muchos otros proyectos más, dormitorios para los profesores, estamos haciendo lo que es, ¿cómo se dice? Lo que solicitan ellos, ¿no? Sus sedes sociales, sus casas culturales, y, ¿no? Y estamos haciendo también el tema de agua potable, digamos, ¿no? Algunos tenían su sistema de agua potable, pero su agua potable se han dañado las tuberías, digamos, ¿no? Estamos haciendo el cambio, y así, ¿no? Una infinidad de proyectos que cada uno tiene su POA, por ejemplo, para que, ¿no ve? Entonces, para que ellos puedan, de manera satisfactoria, puedan tener las necesidades que ellos tanto requieren, ¿eh? Y ellos deciden, los comunarios deciden qué hacer con su POA, y sobre eso nosotros incrementamos, y así estamos con los proyectos. Walikiw kullaka Luciana, ukhamaw khaysa tuqin amtäwinaka sarant'askaraki. Kullaka Luciana, jichhaxa aka q'añuchäwinakat kunjamankaskis ukax, niyati amtäwinakax sarant'awayx, khaya phaxsinakanwa, jumanakax arst'asipxäna, Laja markan, Alto markat, kunayman, kuna uta luratanaka, utanak tinkuytan, ukat uka q'añu t'unanakjam ukanak wararpayanxapxi, ukat q'aña umanakas jutxi sas, ukat kunamakixis ukax, kunamas amtawayxaptax. Chiqas, hermana Juana, wali kulirkañaw ukax, ¿no ve? Hemos mandado notas, hemos pedido a través de medios de comunicación, jani ist'asipkit jaqix, ¿no? Hemos hecho campañas de limpieza con Ministerio de Medio Ambiente. Kimsuru limpiap, ¿no? Casi hemos limpiado, y lamentable wal basuranak apthapip, qhipürunakax uñstxaraki basuranak, qullu qullu dejan basura, a la carretera Laja dejan no solamente basura, nos dejan escombros, le viene aguas hervidas. Realmente estamos, como se dice, el municipio de Laja un poco estamos pisoteados con el tema de medio ambiente, ¿no? Jawiranakas janiw q'uma umutxit, un salado viene ya el agua, ya no hay caso de tomar. Yaqhipanakax ch'uxñakiraki uma jutxi, Pallina Laja, vayan a ver, yo invito a todos los medios que vayan a ver ese río, cómo está, cómo pueden tomar nuestros animalitos, porque de eso ya no hay peces, ya no hay, la fauna ya se ha muerto prácticamente, ¿no? Entonces, estamos un poco lidiando en eso y la verdad, no encontramos una solución, ¿no? Pedimos, pues, a las autoridades nacionales de que la basura ya se pueda industrializar. Y yo veo que la única forma de solucionar va a ser industrializando la basura. Uka qullqi cuestxan apthapxapxan basura, q'al t'ijwixapxan basura. Jichhaxa wartasipkakini, warasipkaki jaqinaka. Ni nos han amenazado todo, hemos pescado y la verdad después es una pelea de nunca acabar, ¿no? Es una pelea que no, esa basura vemos no solamente en el municipio de Laja, sino vemos en diferentes lugares, en diferentes municipios, en diferentes carreteras. Jaqix basuranak apxaruwayapxa, uka jawir thakinakar wiltawayapxa chika arumanak, uka medianoche, ukanak wiltawayapxa uka basuranak, y hace daño esa medio ambiente. Ukanak thayanaka purintana, aptawayapxa pastunaka sarxi, uwijanaka manq'at, wakanaka manq'antxi, ¿no? Uka jawiranakaru sarxi, helado manq'apxi, ventanat wiltawayapxi, uka bolsitanak manq'apxi, kunanak wiltawayapxi, ¿no ve? Uka basuraxa, esa basurita que va, no se dan de cuenta que está haciendo mucho daño, ¿no? Y eso se va multiplicando, a diario van botando, ¿no ve? Yo quiero pedir a los transportistas de Trans Ingavi, Trans Desaguadero, y todos los transportistas de todas las carreteras deben poner un basurerito para que los que consumen depositen. Y después, pues, esa basura, pues, se pueda botar donde se tenga que botar, porque realmente municipio de Laja, por ejemplo, no tenemos un botadero de basura, estamos en busca de eso, estamos, lamentablemente es un municipio metropolitano, es un municipio que tengo área urbana, área rural, bien difícil de lidiar, pero siguen llegando los escombros medianoche, siguen llegando los escombros, es un problema de nunca acabar. Y lamentablemente Dios nos libre de todas estas cosas, ¿no? Realmente nos hemos cansado de pelear, vamos a seguir peleando, vamos a seguir apostando, pero pedimos la conciencia de la gente, ¿no? Pedimos la conciencia un poquito, cuiden el medio ambiente, que es para ellos también. Ese tema del botadero, hermana, ¿cómo están viendo? Qawqharus q'añu t'unanaka utjarakpachay ukat, kawkharus uka uskusi phichhantxapxäti, kunjamas. Nanakan utjapxitana, nayratpachat utjatana, mä pozo había vivido, un pozo grande han perforado, ¿no ve? Entonces, ukaru illantapxaritana, basuranak ukaru laq'ampi, basurampi laq'ampi, así se ha estado depositando el municipio de Laja. Ahora estamos con un proyecto, mä machaq proyecto utjapxitu con Ministerio de Medio Ambiente, nos está financiando casi 9 millones, ¿no? Es un proyecto macro para residuos sólidos acá, ¿no? Basuranaka, ahí se va a clasificar, ch'uq clasifictanxa, muntanak, jathanak, ¿no ve? Ch'uñutak, ¿no ve? Así se va a clasificar la basura, ¿no? Y para esto necesitamos terreno de 3 hectáreas mínimo necesita, ¿no ve? Ukatxa jaqixa confundisirakiw, q'añunaka kamisa aka Altun utjixa, aka botadero Villa Ingenio, ¿no ve? Así va a ser con tuksanina, aka tayana, jay ukham piensapxi lajanx, ¿no ve? No, esto es moderno, entonces estamos en tratativas de poder comprar un terreno para residuos sólidos, ahí se va a construir todo enrejado con todas las protecciones necesarias para que la basura se deposite y se clasifique como las botellas PET, como ya me he anotado yo el número que usted ha dictado para llamar, para devolver las botellas, los plásticos, por ejemplo, a la cascada, por ejemplo, ¿ve? Los vidrios de la misma forma. Jaqinaka wiltapxa, fierronak wiltapxi, todo botan, ¿no ve? Y es plata lo que están botando, ¿no ve? Entonces, los fierros, por ejemplo, yo veo que a Perú sale todos los días por nuestras narices sale, ¿no ve? Entonces, jay ukanaka, ukanxa clasificación. sinipi, se va a clasificar estilo papa, ¿no ve? Todo se va a clasificar. Estamos con ese proyecto. Estoy esperando la conciencia de mis hermanos lajeños, de que nos puedan vender tres terrenos, 3 hectáreas necesito para implementar este proyecto para residuos sólidos, ¿no? Entonces, con eso yo creo que vamos a tratar de ya de solucionar el problema de basura en el municipio de Laja. Wali aski munata markachirinaka, ukhamaxa akaxa basura uksa tuqit sapürutjama arusitarak radio taypitsa. Jisa, ukhamaxa aka Chukiyawu markatxa jan basurarus utjchi, ukat jan apxatampi purisax provinciaru q'ipsxtan, yasta avenida uksanakar jaqtasxtana. Ukatsti uywanakay jan walt'xitax, yasta uywanaka maq'antxapxi, yasta uka maq'antawasan uka naylonanakampis maq'antx purakanxa. Ukat jiwañarus purxapxi, uka q'añumanas umxapxi, yasta jiwxapxi, ukhamay ukatxa. Ukanakxa amuyt'asiñän, janikich amuyunipxtañ, janich lixwinipxpachätax sutxamaraki kullaka, ¿no ve? Ukatxa uywanaka t'aqhis uksan, uka q'añum umapchi, jaxuxchi, yasta uka laylunanaks maq'antxarakchi, ukat yasta jiwxis, ukhamaxi, alcaldesa. Chiqas, nasipxaraki con mal transformaciones, ya. Y ovejitas botan agujas, vidrios, la ovejita, como son animalitos, manq'antapxi, ¿no ve? Entonces, hemos encontrado punzada, han muerto. O sea, nacen ya con malformaciones, con el mismo agua que toman también. Y ukhamanaka pasa, ¿no ve? Ukatxa jiwarx khuchinakas may usarapxi, de kant jiwarap khuchinakas ukham, ¿no? Ukhamanaka pasa, wakanakasa kimsa kayunchaki, en Facebook hemos visto, ¿no? Cómo nacen con cinco pies, ukham uwijitanaka nace ukhama, yo quiero pedir de todos los bolivianos y bolivianas, de todos los paceños y paceñas, es nuestra responsabilidad de cuidar el medio ambiente, de no botar la basura. Tenemos que aprender de otros países. En Argentina vayan, en otros países vayan a ver, no hay basura botada, ni una botella. Persona que bote es sancionado, multado. Necesitamos, creo, esa regla necesitamos aquí en Bolivia para aprender. Somos demasiado desordenados, somos demasiado irresponsables de botar la basura por donde sea, ¿no? Eso nos falta mucho a todos los paceños, ¿no? Totalmente, yo quisiera pedir a toda la población, pues, eduquemos a nuestros hijos, porque así nosotros mismos botamos y eso aprenden nuestros hijos y eso va repitiendo. De aquí a unos años, no sé qué vaya a pasar, no estamos cuidando el medio ambiente, que es la responsabilidad de todos nosotros. Muy bien, hermana honorable, hermana alcaldesa de Laja, Luciana Condori Pampa, aruskipt'awayta, nupar jallallt'awayañäni, pachaw laqsarawayxatana, ukhamaxa, a ver, aksansa, Facebook tuqi qillqant'anwapxatana Maritza Arias Surco, jupaxa akaxa AM, FM kawkïrinsa ist'irist siwa irnaqaw thaqirinaka, ukhamaxa AM uk ist'at sarakiñäni ukhamaxa. Ukatxa, kawkïti Yoma, kunamasa ukhamaxa, Yomatsos siwa, Yomatsos, jupas ukhamarakiw walikipun saraki, khaysa Brasil markat qillqt'anitan jilata Yomatsos Álvarez, jupar jallallt'añäni, Jimmy Canaviri, jall ukham waljaninakaw ukat chhaqharawayxtu, aka Facebook uka tuqix kullaka Juana markachirinaka, ukhama yaqhipanaka uñst, yaqhipanaka chhaqhawaxst, ukhamapacha Juanita, marka awkirinaka uñstawayt, ullaruwayañän laqarak. Ukhama kullaka Mari, na jani chhaqhakiwa, yasta ukham purisinkipi, yasta chhaqhakirakiya. Ukat jamaw yasta arunt'añäni, khitinakat arunt'ataki, jupanakiraki aksankt'apxarak, arunt'asiniparak kullaka Mari. Daniela Aguirre, jupasti, buenos días, Radio San Gabriel, saludo para la provincia Pacajes, a cantón Olloma, que deben estar escuchando. Mi querida mamá Matilde Aramayo, saludo desde Cochabamba, sasinwa. Kullakita Matilde Aramayo, jumax jikxatasistawa provincia Pacajes, cantón Olloma uksa tuqina. Yasta jumaru arunt'atata, phuchhamaw arunt'antama khaysa Cochabamba markatpacha, kullakita Daniela, jupaw arunt'ansa purt'ayaniraki. Juma kullaka Mari, nas ukanaki utji, pachakixarakiw. Pachakixarakiw, kullaka Luciana, sarawayxañäni, akxarunakan purt'aniti, khitinkamaya. Chiqasa mä jach'a yuspaxara, Radio San Gabriel, ukhamaraki jumaru hermana Juana, hermana Mari, taqpachani, ukhamaraki jilanakarusa, ukhamaraki taqpacha hermanos, hermanas que nos han visto de Brasil, de Cochabamba, a los de provincia Pacajes, a todos los hermanos que están dando seguimiento al Radio San Gabriel, jupanakas wali jallallt'ata, que Dios, la Pachamama siempre bendiga a todos y a cada uno de nosotros. Muchísimas gracias. Yaqhuruk kutt'anitaskani, hermana. Yaqhurkama. Waliki. Sarawayxañän, qharürkamay kullakanaka jilanaka. Waliki, kisinka. Thank you.